Nowend zusamme. Un alles klar soweit. Heit Owend gucke mer mol, ob mer das ei oder annere geheime Gebiet entdecke. Do hab ich schun so paar Hinweise kriet, von doher wünsch ich uns allen viel Spaß. So, un was hab ich mir überlegt? Wo war 'n das? Genau. Am Samstag. Do war mer hier. Un do war hier der tolle Turm. Un do hammer festgestellt, ich hab keine Ahnung, wo hier diese weißen Bestien sind. Nee, weisen Bestien. Das sind ja net weiß, also sie sind auch theoretisch weiß. Oder so halb weiß durchsichtig, aber eher weise. Un da sind wohl große Schildkröten. Is irgendwie auch insofern ganz logisch, weil hier überall Schildkröten rumstapfen. Un bei dem anderen Turm waren's auch schon mal Schildkröten. Aber ich hab die net gefunden. Deswegen hab ich mich mal e bissel schlau gemacht und stellt sich raus, die Drecksviecher verstecken sich ohne Ende. Hier irgendwo in der Gegend. Ich weiß jetzt net so genau wo. Ich glaub hier und dann da hinten irgendwo. Und was ich auch festgestellt hab bei der Gelegenheit is, dass die Viecher wohl über die ganze Mondebene oder wie das Ding hier heißt, verteilt sind. Was natürlich, find ich, auch wieder net so geil is, weil ich das so vom Spieldesign her eher ungünstig finde. Also ich mein, jetzt mal ganz ehrlich, sucht drei große weiße Bestien. Also irgendwie Umkreis, ne? So, zum Beispiel do das Vieh. Wer soll 'n das finne? Do guckt mer hier dann ach net irgendwie, ne? Also ich mein, hopp, wer kommt denn so uff die Idee? So, aber das is hier noch die äfach, ne? Die annere, die sin jo ach e Kilometer weit weg. Jetzt wart, pass uff. Jetzt brauche mer do. Hopp, mir hole mol de Bowe. Ne. Alter. Jo, ne? Stark. Ei, weescht, wenn ich an der Klipp stehe würd, do würd ich beim Schlaa kee Schritt vormache. Do tät ich schee gucke, dass ich uff meiner Stell stehe bleib, wenn ich schlaan. So, jetzt wart. So. Ich wollt grad sage, bleibt's jetzt hänge, das dumme Vieh. Das wär jetzt noch die Krönung gewes, ne? So, das anner Vieh. Ne, jetzt denkt mer jo, okay, do is der Turm. Un dann war jetzt, die war jetzt so ungefähr hier. Un dann denkt mer jo, ah ja gut, wo soll das anner Vieh sin? Werd schun aach hier irgendwo in der Näh sin. Nee, stellt sich raus, das anner Vieh is äfach mo hier. Am Arsch der Welt. Jetzt müsse mer mol gucke, ob mer das finne. Oder vielleicht aach net. Da bin ich mol gespannt, ob sich die Geschicht überhaupt lohnt oder ob mer sich dann wieder uffrege muss, weil mer nur Rotz kriegt. So, kenne mer hier schun irgendwie oder noch rechts? Oder is hier irgendwie Abgrund am Start? Nee, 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 noch geht das. Ach, do sin Wölfcher unterwegs, ne? Die brauch ich natürlich jetzt aach net unbedingt, ne? Oh, scheen uff de Arsch gschlaa, ey. Voll uff de Arsch, ey. So, kommen die mir jetzt alle gar nogeloff? Nee, ja, dann is ja gut. Jo, aber doch genug, dass ich die Kart net uffkrieg, ne? So, un zwar, ja, ich werd jetzt äfach mol do weiter renne, nee, reite. Un zwar misst die dann jetzt hier irgendwo sin. Ich weiß net genau wo hier, aber hier irgendwo an der Stell misst die sin. Dann hupse mer do mol vom Pferdche un dann gucke mer do mol e bissel rum. Ja. Ne, hier schun mol net. Okay. Oh, fuck. Das wär fascht in die Buchs gang. Ja, ich glaub, die, vielleicht is die ja noch so e bissje weiter do um die Eck. Do warsch du eigentlich. Warsch du ganz in der Eck? Oder bin ich do so uff'm halwe Weg? Ja gut, viel weiter um die Eck geht's do jetzt net, ne? Kennt awwer nichtsdestotrotz sinn, dass mer das Drecksvieh nur von owwe sieht. Un mir dann doch hochreite müsse. Ah ja gut, mache mer das halt. Müsse mer nur rausfinde, wie's hier hochgeht. Vielleicht schon direkt hier den Felse. Das sieht schon mal gar net so verkehrt aus. Un ich bin nach wie vor der Meinung, die Sach mit dene drei Drache, die war viel geiler. Oder wär viel geiler gewes. Ach, do unne sieh ich's doch schon. So, gesetzt dem Fall, mei Stimm wird heut e bissje weggehe. Do müsse mer halt uffheere un annerscht weitermache. Ach, do is noch emol. Ah ja, do is noch emol so Plateau, ne? Ah jo, natürlich. Jetzt mol ganz im Ernscht. Also ich bin jetzt net de Beschte in Mathe, awwer bis drei zähle krieg ich eigentlich noch hin. Ich komm jetzt eigentlich nur uff zwee, ne? Wie dem auch sei, das anner Drecksvieh, das is, glaab ich, hier, entweder hier, awwer ich glaab eher hier owwe bei dem Siegelgefängnis. Do is so Strudel, der dich hochschmeißt. Un dort is das dritte Vieh. Kann jo sinn, dass ich dene aus Versehen irgendwann emol gebatscht hon, als ich dene Strudel benutzt hon un es gar net mitkriet hon. Gut, ja, dann, wissen er was, das is mir zu lang, zu weit, dann mache mer das so, zack. Un dann misst jo eigentlich das Tor uff sin, ne? Schaue mer mol. Nee. So. Hier. Sieht gut aus. Is uff. Ja, es is in Ordnung. So, jetzt passen mer uff. Jetzt kenne mer unser Zauberstäbche wieder an de Start hole. Un dann gucke mer do mol. Schon so e bissje, ich weiß aa net. Also, geht mer das e bissje heimlicher, also heimischer inrichte, ne? So, kee Ahnung, so Sesselche, Flachbildschirm. Wenigstens mol Kamin, dass warm werd in der Bud. Ja, die hon ja aa alle gar de gleiche Innearchitekt, ne? Un net nur de gleiche Innearchitekt, aa noch de gleiche Architekt, weil die ganze Dinger sin aa noch gleich uffgebaut. So. Aha. Do hammer schon das Ding. Ranis dunkler Mond. Jetzt misst mer halt wisse, was das is. Hier bei der Rolle war das. Nur misst da e Zauber sin. Alter, 68 Weisheit. Ach, net schlecht. Einfach mol so Mond uff Gegner zu schleudere, ne? Kann mer schon verstehe, dass das vielleicht mol 68er Weisheit braucht. Wie viel ham mir? Gute alte 23. Also, sage mer mol, knappes Drittel. Do wisse mer schon direkt, was für Zauber mir jetzt net benutze werre, ne? Macht awwer nix. Mir han jo eh kee Zaubererbuild. Zauberer is bei uns nur so bissje die Alternative zum Bowe. So, das do Ding kenne mer jetzt wegmache. So, awwer mir han do jo noch so e paar von dene Türmcher. Noch mindestens zwee, tät ich sage. Nämlich zum Beispiel hier der konvertierte Turm. Ich weiß jetzt net so genau, no was der konvertiert is. Also ob der jetzt protestantisch is, ob der katholisch is oder kee Ahnung was. Oh, do hupst ener rum. Dann dun mer ne grad kaputt hupse. So. Ich muss sage, mit diesen blutigen Ströme, ufgelevelt uf 10, Stärke 40 und so, das is schon eenfacher gege so Gegner, ne? Also, gege die han ich mich ach schon mol schwerer gedu. Jetzt müsst mer nur rausfinde, wo mer anne müsse. Quasi hier rüber. Das Dumme is, wenn ich das richtig sieh, sin mer hier unne in de Kuhl drin und mer müsse ruf, ne? Das is natürlich maximal ungünstig. Ja. Strudel sieh ich jetzt so direkt net. Strudel sieh ich do jetzt kääner. Ich hätt jetzt eigentlich, ich weiß net, es is fascht schon lieber, wenn mer do annegehe, da müsst ich nämlich jetzt net überlege, wie ich dort hochkomme. Dabei runnerfalle, mich sterbe, 65.000 Rune weg und so. So, wo müsse mer jetzt dann an? Anner Richtung. Und zwar hier hin. Is das der Turm? Ja, du, das kennt der schon sin, ne? Aber mir müsse jetzt hier auße rum reite, oder wie is das? Ah ja gut, aber das is ja gar net so weit, wie ich gedacht han, oder? Das hat uff de Kart viel weiter ausgesehn, ne? Sag mol, han mir den, war mir do schon drin, oder wie is das, hä? Is das überhaupt richtig? Jo, das is schon der Turm. Oh, was steht do? Fett dumm Geschwätz. Möge die Gelehrsamkeit den Weg erleuchten. Ja, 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 das is mir klar. Ihr habt dann so e dumm Geschwätz. So, hier bei dem Teil muss mer irgendwie so Sprung-Action mache. Ich weiß noch net so genau wo, aber irgendwo müsse mer das mache. Steht Sache hier net. Gehn mer mol uff die anner Seit gucke. Lustig wird dann allerdings die anner Geschicht. Ne, das geht net. Nein. Wow. Fuck. Shit. Ah, nur gut gang. Ja, gut, do steht Sache, dann gehn mer mol do runner. Was is denn das für eener? Guck mol, do war mer noch gar net, hä? Guck mer eener an. Jetzt net, dass das was wär, was mer gebrauche würde, aber mitnemme du mer das schon. So is net. So, ja, ne? Also, das is aa noch net so, wie ich mir das vorstelle. Das is jetzt schon e bissel bleed, weil ich hab mir jetzt irgendwie vorgestellt, dass ich jetzt so direkt siehe, wo ich anne muss. Und die Geschicht dann erledigt wär. Ja, stark gemacht, ne? Ja, richtig geil gemacht, oder? So geiles Gameplay han er wahrscheinlich schon net gesieh, das Johr, ne? Ja, gucken's eich an, du, ne? So. Ah. Do hinne is er. Jetzt müsse mer uns die Geschicht noch mol genau angucke. Mir müsse hier uff jede Fall irgendwie uff so Absatz springe von dem Turm. Und dann, ohne jetzt Dummheite zu mache, Also uff Anhieb sieh ich jetzt net, wo mir do irgendwie hinspringe mischte, wenn ich jetzt ganz ehrlich bin. Ja, das is es jetzt, ne? Du gucksch net richtig an, ne? Mensch, ah jo, du kannsch gradaus reite und dann zack, falsch rum, ne? Ja, das wär jetzt so die Krönung. Das wär jetzt so die Aktion, wo ich mich uffrege kennt. Is natürlich jetzt insofern e bissje unschön. Mir müsse jetzt hier do runner. Das heißt, dann müsse mer wieder gucke, wie mer do ruffkomme. Alter, bin ich dumm oder was? Das muss doch zu schaffe sin, uff den scheiß Grabstee druff zu springe, oder net? Ah, leid, leid, leid. Ah. Gucke mer mol weiter. Weil das is doch noch irgendwie anders. Ah. Den Knilch hawwe mer, glaab ich, verarztet. Ei, ich nemm gleich so dappischer Zweig der Opferung, oder wie der Shit heißt. Nur damit ich do hochkomme, ohne die Rune zu verliere. Ach ja, ey, jetzt pass uff, du. Hopp. Wow, das war viel, viel knapper, als es ausgesieh hat. Das hat jetzt ausgesieh no mega Skill. In Wirklichkeit war's e Haufe dumme Glick. Also bin ich jetzt ganz ehrlich. Ja, mir räume do jetzt mol richtig uff. Do werd jetzt mol richtig Rambazamba gemacht. Du musst das Rätsel zum Eintreten lösen. Ja, wo steht's Rätsel do? Und das Rätsel is, möge die Gelehrsamkeit den Weg erleuchten. Also mit annere Worte, halt die Waffel. Gut, jetzt, ah, wart mol, do geht's ach runner. Nee, war mir do? Ich glaab net. Ja gut, wie sieht's denn hier? Nee, do hammer ja schon mol geguckt, oder net? Bin ich jetzt ganz ehrlich, das fühl ich noch net so. Das fühl ich noch net so wirklich. So, do muss mer jetzt irgendwie... Alter, kann das Scheißdrecksvieh net emol normal laafe? Muss das dann immer... Is Fritzi, muss das dann immer so überzwerch sin? Jetzt mach doch mol langsam, ey. Dann laaf doch mol normal. Net spaziere gehe, net renne, einfach mol gediege. So komme mer so jetzt halt einfach net hoch, ne? So, und uff der Seit, do bin ich jetzt eigentlich der Meinung, is es aa net wirklich besser. Obwohl wir Balkon, ja, das bringt uns aber eigentlich aa nix. Is jetzt die Frage, do drüwwe, die anner Seit von dene Klippe, ne? Zum Springe is das, tät ich sage, e bissje weit, ne? Aber das is, is das die anner Eck, also wo mir ewe ware, oder is das noch emol annerscht? Mir sin jetzt quasi do genau uff dem Eck do. Ja, okay. Dann würd ich sage, müsse mer do nochmol zurickgehe und gucke mer mol, ob das genau das Eck is oder ob das e anner Eck is. Alter, do rutscht mir jedes Mol 's Herz in die Hos, ey. Glaab mer gar net. Ja, jetzt kennt der mer wieder, ja, ich weiß net. Es kennt schon sin, dass das die Eck do is, ne? Do owwe mit dene drei Raweviecher, aber kann ich do so weit um die Eck gucke? Ich weiß es net, ich weiß es net, ich weiß es net. Ja, do mol abspringe, dass mer do mol so e bissje mehr do um die Eck gucke kenne. Nee, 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 oder wart mol, is das? Also ich bin fascht der Meinung, das misst do annerscht sin. Nee, das kennt mer theoretisch mol versuche, dorthin zu hupse, oder? Also uff dene eene Vorsprung, den mer do gesieh han. Die nächst Geschicht wär jetzt, uff das Dach do kenne mer net druff hupse, das is aa viel zu steil. Do is aa nix zu wolle. Also ich tät schon wirklich fascht sage. Also wenn man sich den Turm, sieht man das jetzt hier? Ah, net so gut. Ich weeß net, ich weeß wirklich net. Das erscheint mir aber arsch weit weg zum Druffhupse. Nee, das, ich weeß net, ey, das kennt aber schon. Ja, doch, ich glaub, das is der. Unabhängig dodevon wär das jetzt zum Springe eh zu weit, tät ich sage. Ja, okay, zu weit war's net, aber das is genau das Eck, wo ich ewe war. Ach, das war so geil, die Idee, ne? Und dann geht wieder wie so Kartehaus und alles in sich zusammenfalle. Jetzt is es passend Move. Jetzt muss man. Do is der Turm, so. Do is der große Turm. Und dann is do der Tunnel do. Ich kennt mir schon vorstelle, dass man auf dem Tunnel hochlaufe müsse. Nein. Boah. Ajo. Alter, das Fritzi do, das tut mich heit aber wegschaffe, ey. Ja, was soll ich sagen? Ich bin jetzt mal ganz ehrlich. Ich fühl das mit dem Turm noch net so. Dass ich do jetzt irgendwo hochhupse muss, is ja gut und scheen, aber irgendwie so die Erkenntnis, wo, han ich jetzt noch net erreicht. So irgendwo offenes Fenster? Nee, ne? Ah, do wär halt Balkon, ne? Aber auf den Balkon komme mer jetzt hier so direkt aa net druff. Ich bin wirklich am Überlege, ob mer nochmal so zurückgehe, weil das erscheint mir doch leichter wie das andere, ne? Wenn jetzt du uf den Fenstersims druff springe kennscht, komm ich halt aa net drin. So, owwe aa net. Ja, wenn ich jetzt, jo, keine Ahnung, wie mer dort jetzt drin komme soll. Keine Ahnung, ich mein, mer kann jetzt natürlich ausprobiere, do ruff zu hupse. Aber der Fenstersims do, der is aa e bissel weit weg, ne, oder? Ja, der is aa net so groß, ne? Ich glaub jetzt net, dass er do druff stehe kann. Gleich fall ich runner, ey. Do hab ich's gefingert. Ohne Scheiß, ey. Wow. Ja gut, do auße kann ich schon rumreite, ne? So is net, aber is halt nirgends e offenes Fenster, wo ich rin kenn. Das is halt der Shit. Ja, das gefällt mir jetzt noch net so gut. Do müsse mer vielleicht doch noch mal kurz warte und uns die Sach noch mal genau überlege. Und ich würd anstatt desse zu dem Türmche hier gehe, wenn ich ne finde. Was is denn das eigentlich? Warum is denn do zwei? Oder so Grund? Do bin ich blind. Do war doch aa noch irgendwo so e Turm. Ah, do war er. Guck, do is er. So, und zwar wär jetzt die Geschicht folgende. Wenn ich das jetzt richtig siehe, dann war die Aussage, hier is e unsichtbare Brück und do muss mer rüberhupse und dann irgendwann do rin gehe. Von doher deet ich sage, mir probiere die Geschicht jetzt einfach mol aus. Kann net mehr wie in die Buchs gehe. Ja, in die Richtung, ne? Jo, genau, in die Richtung sieht gut aus. Hoffentlich is er warm an, de Kerl. Bim, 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 bim. Ach jo, jetzt komme se widder do hinnerher gehupst. So, willscht du aa noch Schläh hon, oder war der des jetzt grad gut genug? Wart mol, stopp. Ich tät mol gern noch mei anneres Schwert. So, jetzt pass uff. Alter, allewei wolle se's awwer widder wisse, ne? Ach so, do sin jo noch so Drecksviecher, die widder uffsteige. Jetzt weeß ich ach, warum die uff emol zu dritt ware. Eigentlich geht mer des jetzt schun widder uff de Keks, weil ich wollt jo äfach nur zu dem annere Scheißturm reite. Also nee, eigentlich zu der Brick do. Des heeßt, ich muss do äfach nur gradaus reite, dann mache mer des äfach mol. Ich hab jetzt eigentlich kee Luscht, mich mit dem Kläviehzeich do uffzuhalle. So, wart emol. Ach. Wo is dann die Brick? Is die do oder is die eens weiter? Ja, die kennt noch eens weiter sin, ne? Wenn mer do hochhupst, wie is dann des? Kriegt er des an? Ja. So, do scheint des jetzt zu sin. Ah jo, do schieße widder die Trottel, ey. Schun dene gar nix gemacht. Nein, shit. Guck der des mol an, wie viel Energie ich noch hon. Was soll dann der Shit do? So, jetzt pass uff. Wo is dann jetzt des Ding? Ah, du. So, pass uff. Jetzt passen mer uff. Jetzt zuallererscht mache mer jetzt Folgendes. Do muss hinner den Fleck, du. Geh mol davon aus, dass dort, wo der Fleck is, is ach die Brick. Das erklärt schun ach, ne? Schneefall, dann siehsch du das Ding. Is halt die Frage, wie komme mer jetzt an Schneefall? Stopp. Als Alternative zum Schneefall hole mir uns hier einen schönen, wunderschönen Bogen zur Hand. Stopp. So. Do hän mir awwer gar nimmi viel Pfeile, ne? Schlangepfeil, ja, Verweilen. Ja, ja, es sin schun alles Pfeile. Wie sieht's mit Bolze aus? Hier, Bolze, zack. Ja, dann hole mir uns äfach hier Armbruscht an Start. So, was für een werd jetzt wohl egal sin. So, un jetzt müsst mer das Ding, stopp mol, wart mol, in zwee Hänn nemme, damit mir ziele kenne. So. Ah jo, do han ich Luscht druff. Do han ich Luscht druff. Ey, do han ich wirklich Luscht druff. Guck der den Scheiß doch mol an. Ah. Ah, okay. Ja, ne? So sieht's nämlich schun widder aus. Es sieht jetzt ach net so aus. Wart mol. Oh, vielleicht mol hier hin. So, un jetzt werre die Unnerhose langsam roschtig, weil jetzt weeß ich nämlich nimmi, wie's weitergeht. Noch e bissje noch vorne ziele. Ah, okay, mir kenne noch e bissje vorgehe. Awwer so ewig werd das nimmi gehe, weil mir hon jo ewe gesieh, dass die Scheißdinger dann noch unne gefall sin. Ja, was is jetzt? Alter, bisch du dumm oder was? Ja, do is jetzt wahrscheinlich langsam zappduster, ne? Ach, es is ach einfach e Graus mit dene Hitboxe. Guck der das doch mol an. Der zielt uff dene Baum un wo schießt der anne? Schießt sich in die groß Zeh. Jo, komm, hopp, was willscht du jetzt noch sahn? Ja, do is schun mol nix. Do is aa nix. Mir misse halt noch e bissje weiter no unne schieße, ne? Eigentlich, würd ich sahn. Vielleicht so no ganze riwwer, kann ich mer awwer eigentlich aa fascht net vorstelle. Was is do für eener? Na ja, gut. Ja, jo, jetzt weeß ich halt aa net weiter, ne? Alter. Also, was soll das dann? Ja, jetzt scheine mer awwer schun so ziemlich am Rand des Abgrunds zu stehe, tät ich sahn, oder? Weil wenn er jetzt so schun runnerschieße kann, dann heißt das jo quasi, dass do jetzt gleich zappeduschter is, ne? Aha. Aha. Alter, wo geht's denn do anne? Ich hab nur noch 58 Pfeile. Ja. Hey, do scheint jetzt widder zappeduschter zu sinn. Warsch du unne eigentlich schun mol bei dem Teil, du? Ja, wenn ich jetzt nur mol so e bissje gradaus. Aha. Sehr gut. Stark. So müsse mir das einfach mache. Sehr gut. Shit. Ah ja, guck mol eener an. Sehr gut. Stark. Ach, guck dir das doch mol an, ey. Wer kommt noch so Scheiße? Häscht du viel Indiana Jones geguckt, oder was, hä? Bisch halt ruckzuck mol runnergefall un dann? Ja, so e bissje geht noch, ne? E bissje weiter davor schieße. Ja, ne? Ja, do is jetzt schun widder zappeduschter. Geht do noch so e bissje? Wenn ich gleich do runnerfall, ey, do krieg ich awwer eener an mich. Ja. Ja. Also ich geh mol davon aus, guck mol, do is noch so, wahrscheinlich geht's do hoch, wo das Ding is, ne? Tät ich sahn, oder? Jetzt wahrscheinlich schießt do dann runner. Oh, noch net. Okay. Okay, okay, okay. Ja. So, ja, geht, oder? Nein. Geht's hier lang oder in die anner Richtung? Okay, hier lang. Alter, kenne mer do jetzt gradaus? Das is mer e bissje weit, oder? Do dät ich sage, do batsche mer noch eener dazwische. Nur net, dass mer do jetzt... Okay, also. Nee. Wenn mir gleich die Pfeile ausgehe, ey, was mach ich denn dann? Ey, da bin ich doch mitte in de Pampa, ey. Do find ich nie wieder zurück. Ja gut, ich kann mich jo zum Ort der Gnade teleportiere, ne? Ah, guck mol hier vielleicht, guck mol do. Vielleicht hier lang? Oder? Ja. Ah ja, do sieht mer's jetzt so e bissje, ne? Jetzt misst's dann hier so hochgehe. So lang. Mir batsche mol do in die Mitte eener. Nee. Hier in die Mitte. Ja. So hab ich mir das vorgestellt. Hier so, ne? Ah ja, guck, do siehsch es. Do geht's wahrscheinlich dann hoch, ne? Das heißt, mir schwade mol hier eener in die Mitte rin. So ungefähr hier. So, dann geht's wahrscheinlich, ich dät sage mol hier hin vielleicht. Ja. Und jetzt geht's hier hoch, oder? Ja, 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 ja. So, dann gehn mer hier hin. Gut. So, und jetzt geht's hier hoch. 80 Pfeile weggehaue, ey. Alter, ey, wer kommt noch so scheiß Idee? Boah, Alter. Hat der mich allewei erschreckt, ey. Ohne Scheiß. Hi Rebecca. Und gut in die Woche gestartet? So. Jetzt müsst mer hier mol gucke, dass wir mol finne, was hier 's Geheimnis is. So. Gucke mer jetzt do, ne? Der kriegt direkt von hinne eener. So, jetzt hier is es Tor uff. Das heißt, hier is de Ausgang. Dann gehn mer in die anner Richtung. Ja, ich weiß net, wer sich so Scheißdreck do überleet, ey. Die Idee muss mer erscht mol komme. Nuff. Nuff. Ah jo, ne? Das wär jetzt quasi so die Krönung, jetzt zu sterbe. Alter. Sag mol, hat's dir ins Gehirn geschiss? Was soll denn das? Ah jo, durch die Wand durch. Das is genau der Grund, warum mich das Spiel do uffregt. Ich mein, so bissje uffrege muss ja ach sin, ne? Aber eiert mich jetzt schon, ne? Ja, es is wahrscheinlich besser, wenn mer hier hingehe. Weil die komisch unsichtbar Brick, die du ich jetzt nimmi laafe, das kann ich eich verzähle. So, und dann misst mer quasi in die Richtung. So, hinner dem Berg, is das der Turm? Nee, oder? Hinner dem. In die Richtung? Ja, in die Richtung müsse mer. So, gut, ich weiß jo net, vielleicht misst mer dem erscht mo de Garaus mache. Oh, guck mo. Das hat 3000 abgezoge. Wie hab ich denn das gemacht? Sau, bin ich jetzt irgendwie... Is der so weit weg? Un hier das Siegelgefängnis is do eens. Un das hammer schon gemacht, ne? Jo. War bestimmt de Luschko. Geht's dir gut, Rebecca? Hier lang? Ah, do hinne is er doch, de Turm. Do hinne is er doch. Ach, jetzt kann er sich net zum Chat verbinne. Das is natürlich maximal ungünstig. Ich tun awwer schon noch streame, oder? So, wo hammer dann jetzt mol e ruhiges Eckelche? Hier so vielleicht, dass mer mol gucke könnte, ob mer den Chat irgendwie noch mol an de Start kriege. So. Wir hatten hier eben einen klitzekleinen Internetausfall. Deswegen musste ich zuerst mal gucken, wie ich das wieder an den Start bekomme. Aber jetzt scheint's wieder zu funktionieren. Von daher herzlich willkommen zurück. Das is halt der Nachteil, wenn man sowas macht wie Streamen. Da is man halt aufs Internet angewiesen, ne? Wenn man dann an der einen oder anderen Stelle mal eine etwas instabilere Leitung hat, dann, oh jo, dann hat man direkt Spaß. Jo, guck das an. So. Also Rebecca, tut mir leid, dass ich eben weg war. War keine Absicht. Aber vielleicht kommst du ja gleich nochmal zurück. Ach. Gut, es hätt deutlich schlimmer ausgehe kenne, wenn ich nämlich tiefer gefall wär. Müsse mer uns de Ufzug jetzt nochmal hole. Hier. Gut. Dann geht's nuff. So, jetzt war hier jo der Knilch uff de Trepp, der mir uff de Keks gang is, ne? Ja, jo. Ach, ey, weescht, wenn ich so Trottel mitte uff die Trepp stell, ey, do kenn ich schon wieder eener zu viel krieche. So, hinner misse mer, ne? Ich muss do immer so e bissje zuerscht gucke, dass ich die Orientierung do mol finne. Jo, hinner dem durchlutsche. Des kriegt er jo net mit. Des is hier so e kleiner Trottel. Un dann geht's do nuff. Un jetzt gehn mer hin, nemme uns de Speer un dann werd er do gepiekst. Wie so Zahnstocher. So. Mit dem Fritzi komme mer do net drin, oder wie is das, hä? Ah, doch. Das is jo net schlecht. Jo, du noch so rumbaldowere. Do hole mir uns do schnell de Ufzug bei. Shit, hier hin. Komme die do hoch? Ha. Langsam. Ja, do hot mer schon ganz gut die Reichweite, ne? Nochmol, komm. Nochmol, nochmol. Ja. So. Ufzug is do. Einwandfrei. So, jetzt kriegt der Depp do uf de Trepp awwer eener ab. Wo is er dann? Was für Richtung? Hier hin. Ah, stopp. Nee. Do hab ich jetzt die ganze scheiß Seele wieder, Rune wieder verlor. Ach, was e Scheiß, ey. Ja, weil ich so Vollidiot mit uf die Trepp stell. So. Das Ding kenne mer wegmache. Nee, annerscht, F hier. Ah, net, wart mol. Ach, die Steuerung. R. Hier, do ware mer doch awwer doch schon emol, oder? Weil do misst mer jetzt. Do is ja aa noch so Diamant, den ich mir do angelegt hab, ne? Hier lang vielleicht? Nee, so richtig kann ich mich do net dran erinnere, dass mir do schon mol gewes wäre. So, tschüss. Tschüss. Ah, so war das gedacht. So, hinne geht's net weiter, ne? Nee. So, was is do in der Eck? Nix. Naja, schade. So, ja, in der Höhl, do sin mer, glaab ich, wirklich schon net durchgang. Das is ja gut, dass mer do jetzt nochmol gucke, ne? Ja, schon net so hell, ne? Schon e bissel duschter jetzt, oder? Ah jo. Wer is das? Die Jöggen. Ach, kommsch du do hochgeloff? Jo, du, pass uff. Schon do was fertig. Un tschüss. Ah, Luschkopp do. Ah jo, do is se widder. Guck der se an, die dumm Schneck. Sehr gut. Oschtfett. Do is do aa noch e Schneck. Ah, der is mer awwer ach genau mit de Schnuss in de Dreizack rin, ne? Do hinne sieh ich se doch schon. Stopp. Nix. Wart. Stopp. Halt, halt, halt. Das sin jetzt ach widder e bissel viel gewes, ne? Do wär jetzt vielleicht so schnelleres Ding zum Schnibbele besser. Wie mei Katana. So. Uwe Neues. Höhlemoos nemme mer mit. So, jetzt rennsch. Nix. Jetzt rennsch do. Gut. Weiter geht's. Ach, widder is knapp 70.000 Rune weg, weil der Trottel do mitte uf de Trepp is, ey. Wer überlegt sich so was? Das is doch awwer net normal. Das is doch wirklich net normal. Jo, heer uff. Stopp, hast du was gedroppt? Nee. Schad. So, jetzt pass uff. So, hoffentlich verrecke se jetzt alle gar. Ja, das war mir jetzt e bissje wenig. Ich hatt eigentlich gedacht, dass do so mehr oder weniger alle gar. Do muss doch dann noch irgendwo Schneck sin. Do is noch een. Ja, es is wieder so richtig dreckig von dem Spiel, ne? Die Schneck, die du direkt finne duscht, das is die vorne rechts. Das is e Wolf, die die macht, ne? Un die anner Schneck, das, wo eigentlich die is, die du umbringe willst, die hon se hinne ins letschte Eckelche ringeplanzt. Ach, was is denn das jetzt wieder? Fünfmol bin ich do durchgeloff un uff eemol du ich wegbreche. Do soll ich dich mol net uffrege. Jo, es is in Ordnung. Das Spiel, du, tut mir leid, aber das tut eine doch einfach jedes Mo ficke. Böse F-Wort. So. Neuner fort. So, jetzt pass uff. So, kenne mer nix. Wo is die? Nix, du. So, wo is die zwett dumm Schneck? Do hinne. War's das jetzt? War do hinne net aa noch een? Stulpe vom weiße Halme. Was is dann de weiße Halm? So. Nemme mer mol Schlabbertränkche. Nur für de Fall der Fälle. Komme mer do jetzt bald zum Bossgegner? Jo, ja, natürlich. Na gut, dann gehn mer do rin. Nix gibt's. Arschkeft. Alter, wie viel zieht denn der mir ab? Ich glaub, es geht los. Ajo. Wow, das war knapp, ne? Alter, was gibt denn das, wenn's fertig is, hä? Tschüss. Und tschüss. Und tschüss. Alter. So ham mir net gewettet. Ich war schon uff de Sieg ingestellt. Ah jo, ah, so klee Mobbelche do. Ja, war's das jetzt irgendwann ach noch emol? Wie lang will ich denn die Geschicht do noch mache? Guck der den emol an, ey. Wie er sich so uff die Struff hocke dut, ey. Ich glaab's hackt. Adliger der Götter Skalpe. Jo. Richtig adlig hat er jetzt net ausgesieh. Un widder kee Marikas Pfahl. Jetzt derfsch widder de ganze Shit vun neim laafe, ey. Das hab ich aa noch net so verstann, die Mechanik mit dem Marikas Pfahl do. Manchmol gibt's dene, manchmol net. Ja, es is in Ordnung. Lossen mer doch jetzt bitte mol mei Ruh. Un jetzt kee Luscht uff eich. Ihr gewwe eh nur so wenig Rune. Werd jetzt spannend, wie mer do durch die Geschicht komme mit dene fünf Wölf oder wie viel das ware. Un mit dem eine Samurai. Ja, is mir klar. Ja, jetzt net. Lossen mer doch jetzt mol mei Ruh do. Hopp. So, auf geht's. So, Kolleg, jetzt kommst du. Auf geht's, bimmel e bissel schneller, dass ich do wegspringe kann. So, stopp. Ja, nur Schnitt getroff, ne? Stopp. Was is denn do hinne mit dir, Kolleg? Willst du net langsam e bissel mitmache, du? Danke. Is ja Zeit wor. So. Jetzt kommt der anner Trottel. Wo is er? Komm her, Mobbelche. Du bische. Ah jo, Flammerotz hot er aach. Na, jetzt geh mer besser do mol weg. Ah jo, jetzt kommt er wieder mit seiner Rollerei, du, ey. Marshmallow-Mann. Genau. Schwart mol von hinne druff, Kolleg. Wie hot er dann das jetzt wieder gemacht? Wow, der hot mich net getroffe, hot mer die Hälft von der Energie abgezoge. Ich glaab, es geht los. Is der tot? Stark. War's das? War's das? War's das? Sieht net so aus, ne? Aha. So sieht's nämlich aus. Jetzt weiß ich aach, warum das do ewe kee Enn gefunne hot. Huch. Das hört sich jetzt ganz geil an, ne? Aber dieses Tuch, was bringt mir das? Also Rebecca, ne, wenn du wieder do bist, tut mir leid, das Internet war weg. Aber ich hoffe, du bist gut in die Woche gestartet. Hier. Aufeinanderfolgende Angriffe regenerieren LP. Is natürlich aach net schlecht. Gut, das do war jetzt net so viel, ne? Dann geht's retour zum Höhleingang. So. Als nächstes hätte mer das hier dann erledigt. Das heißt, die Markierung hier könne mer wegmache. So, jetzt tät ich sage. Ah, stopp. Was ich aach noch festgestellt hab, is Folgendes. Punkt 1. Hier gibt's irgendwo e unsichtbare Wand. Also noch is es sichtbar, aber irgendwann wird's unsichtbar. Punkt 2. Ob der's glaawe oder net, aber wenn ich mich nackig mache, kann ich durch die Dier gehe. Das müsse mer dann in irgendeinem annere Spielstand gegebenenfalls mal ausprobiere. Das will ich jetzt aber net hier mache, weil ich hab mir sage geloss, dass das e anneres Ende hervorruft. Un ich hab schon das Ende, wo ich die gut Eve, also die Hex do heirate. Oder geheirat hab, wie auch immer. Deswege wolle mer das jetzt net großartig herausfordere, unser Glick, un noch hier verrickt werre. Was geht do ab? Aha. So. Was gibt's do? Runeboge. So, un jetzt soll hier hinne dran nochmol irgendwie so Scheißding sin. Un jetzt sin mer in de tiefe Wurzele von Tiefenwurz. Vermutlich. Denk ich. Glaub ich. Ja. Aha. Das heißt, jetzt misst mer eigentlich gucke, dass mer hier druff hupse. Hoffentlich is der Baum net so alt, dass er kaputt geht beim Drüwwerlaafe. Tiefen von Tiefenwurz. Mhm. Die komische Stachelviecher, du, die fliegende Ametzele, die brauch ich jetzt natürlich aa net. Jetzt die Frage, wie mer die am gschickteste fortkriege. Scheinbar so. Vielleicht so? Ja. So, jetzt is die Frage, wahrscheinlich wär's am beschte, wenn mer hier hochgehe. Uns hier runnerfalle losse. Ach, do unne is aa noch so e Ding. Dann kenne mer uns das Teil hier hole. So, wo war dann jetzt das annere? Hier. Wie komme mer dorthin? Das steht do, wenn mer uns hier drufffalle losse. Nee, shit. Shit, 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 shit. Jetzt komme mer dort nimmi hin, ne? Do komme mer net druff. Ach, Scheißdreck. Es is awwer ach zu weit zum Hupse, ne? Ich hatt gedacht, dass mer jetzt so do druff käme. Hätt ich nur mei ganze Rune rausgehaue un hätt mer hier irgendwie Level Up gekaaft, ey. Das sin wieder so Dinger, do kenn ich wieder eener zu viel krieche. Die Hupspassage in dem Spiel, das eindeutig net zum Hupse gemacht is. Ja. Un do druff. Ah, jetzt is awwer schun widder, wo muss ich dann jetzt anne? Die Zahl, mir gehn nochmol hier druff. Dann mache mer do zuerscht mol die AA-Metzel weg. So. Wo war dann das? Okay, do unne sin mei Rüncher. Ah, die krieg ich jetzt so halt net, ne? Alter, das is mir jetzt ehrlich gesagt zu gefährlich, do rüber zu hupse, wenn ich, mache mer jetzt annerscht. Ich will meine Scheißdreck han. Fertig. So geht's jo net. So. Hier druff. Jetzt jo kee Fehler mache, ey. Hier druff. Hier druff. Dann hier hin. So. Uah. Uah. Ja, guck dir's an, ey. Do nix druff, ey. So, wenn jetzt. Es wär jetzt wahrscheinlich schon gschickter, wenn mer die Gschicht so mache. Mir springe hier druff. Geh hier hoch. Gewwe der emol Blut. So, un jetzt, pass uff. Hier druff. Gut. So. Jetzt geht's hier weiter. Is natürlich die Frage, wie komme mer jetzt uff hier den annere Ast druff, ne? So direkt jetzt hier wahrscheinlich gar net erscht mol. Ne. Ja, do is nix zu hole. Müsse mer jetzt hier druff? Wie is dann das? Dann hier emol ums Karree. Ach, guck der se an, wie se so hänge, ey. Packe mer das, do rüber zu springe? Wie is dann das? So, do kenne mer jetzt nix. Jetzt stelle mer uns do anne. Jetzt wart die do unne, ne? Ja, fauler Sack. Jo. Tschüss. Do kenne mir nix. Do sin mir erbarmungslos, sin mir do. Gut. Wo geht's jetzt hier lang? Sieht jetzt ganz eindeutig no nirgends aus. Also mir wäre jetzt hier wahrscheinlich dann schon hier runner müsse. Und dann gehn mer halt hier weiter. Dass mer do irgendwann mol runnerkomme. So, noch emol, komm. So, stark. Was gibt's do? Gasstee. Naja, gut. Gasstee kann ich selber mache, wenn ich Bohne gesse. Gut. Ja, ich weeß jetzt net, ne? Am beschte is, mir geht do mol ganz runner, oder? Ich mein, do gibt's halt dann viele Stelle halt aa noch so, do driwwe is noch e Item. Ah, do wüsst ich jetzt halt aa net, wie mer dorthin komme. Is echt, das is, ah, doch, guck mol, wenn ich jetzt hier runnerhupse, dann hier hochrenne. Alter, hier könnt awwer wirklich nochmol so Ort der Gnade komme, ey, ganz im Ernscht. So, dann hier rüwwer. Ach, do owwe is aa noch so eener. Des weeß ich halt jetzt net. Wär's vielleicht am beschte, wenn ich zuerscht do owwe dene hole, oder? Gehn mer do 's Fritzi an de Start. Tatsächlich. Ja, Fritzi, hopp. Fritzi. Du bisch aa schun mol hergesprunge. Samu. Ja. So, kumm mol do. Schmiedestein 4. Ja, des is halt alles Zeich. Wenn's mer jetzt ehrlich wär, deet mer sage, so richtig gebrauche kenne mer's net. Guck mol, do owwe is do Ort der Gnade. Oder was is das Helle do? Wie komme mer dort anne? Naja, gut, mir hole uns jetzt zuerscht mol do das Ding. Heilig Fett. So, also theoretisch uff do drüwwe die Plattform käme mer jo, ne? Awwer wie komme mer dann dort hoch? Geht's do runner, jo? Knapp. Also hier geht's net weiter. Also jetzt theoretisch kenne mer hier hochlaafe. Oh, okay, so weit hoch werd's do net gehe, ne? Ja. Nö, kä Ahnung, wie mer jetzt do hochkomme. Müsse mer. Ah, shit. Nein, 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 nein. Stopp, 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 stopp. Ajo. Losch du mich, Ball? Ja. Das war wieder, ne? Bissje knapp jetzt. Wie se do awwer ach an jeder Eck hocke. Guck der se an, die Drecksäck. So. Kennt jo eener zu viel krieche, jetzt mol ohne Scheiß. So, wie sieht's jetzt hier aus? Von mir do Kart eigentlich natürlich net. Wär jo ach, ne? Viel verlangt gewes. Jetzt passen mer uff. Jetzt hole mir do mol Schlabbertränkche an de Start. Dann du mir mol einfach so mache, als würde die alle gar warte, bis ich komme. So. Sin die schun mol weg. Ah, awwer net alle. Awwer net alle. Wart, komme mer grad do her. Wart, stopp. Jetzt. Ihr Luschke. So, was kriege mer do? Wärmender Stää brauche mer net. Schmiedstein 4 brauche mer net. Goldene Rune 6, naja. Naja. Un so, devor sin mer jetzt fascht gestorb. Ah jo, do komme se noch aus dem Sande rausgekrabbelt, ey. Ich glaab, es hackt, ey. Ja, zu langsam warsch du, zu langsam. Ach, die haun's halt net druff. Sagte er und starb. Ja. Ich weeß jetzt aa net so genau, ne? Ah, hier. Stark. So. Jetzt hocke mir uns do net an, weil das is scheiße. Dann komme die alle gar wieder. Was hast du zu verzähle? Jammerlappe. Oh, Lord Godwin. Gott. Such cruelty. Such humiliation. Oh, my poor, sweet lordling should have died a true death. As the first of the demigods to die. As a martyr to destined death. But why must it yet bring such disgrace? A scion of the Golden Bough, sentenced to live in death. How could such a thing come to be? Tja, das würd mich aa mol interessiere. So, jetzt sieht's hier so aus, als kennt mer zumindeschtens mol theoretisch hier nur links laafe, ne? Is awwer die Frage, ob's net vielleicht cleverer wär, do vorne noch mol weiter zu gehe, weil do ging's hier noch runner uff Ebene unne drunner. Hier hammer jetzt den Ort der Gnade, das heißt, do kenne mer uns hier direkt wieder hinbeame, wenn mer wolle. Awwer dann würd ich vielleicht echt gucke, dass mer hier uff die Ebene unne drunner komme. So. Jetzt natürlich wieder die Frage, wie. Oder geht's hier gar net weiter runner? Okay, nee, do geht's scheinbar net runner, hä? Ich hatt das irgendwie ewe so e bissje so im Kopf, als hätt das so ausgesieh, als gäng's dort irgendwo noch Zweige runner. Gut, das han ich dann wahrscheinlich irgendwie fehlinterpretiert. Zumindest sieh ich jetzt net, wo das der Fall sin sollt. Un dann würd ich sage, gucke mer mol hier, was mer do so alles geboot krieje. Naja, do bin ich awwer herkomm, ne? Oder? Das is jetzt irgendwie so Geheimpfad. Nee, ne? Jo, do is die groß Wurzel. Wo mer noch net so genau wisse, wie mer do hochkomme. Ja, Leit, wenn das so weitergeht, dann müsse mer noch 100 Stunde spiele, ey. Mir wolle jo natürlich schon ach mitnemme, was geht. So is net. Ich mein, bezahlt is bezahlt. Ich warte noch immer auf so richtig scheenes, geiles Versteck hinnerm Wasserfall. Ach, ajo. Was geht denn do ab, ey? Also für so Geschichte is der Stab doch schon richtig geil. Das muss ich jetzt einfach sage, wie's is, ne? Also, stellst dich in die Mitte rin. Fertig. Ach, du weescht wieder net, wo du irgendwie anfange sollsch. Is halt wirklich so. Was macht denn do so Krach? Das gefällt mir gar net. Okay. Jo, weescht was? Wenn du in die Richtung blose dusch, komm ich dir von hinne. Das hätt jetzt ach kenne wieder bees ins Aug gehe, ne? Alter, du bist noch so Vieh. Jetzt reicht's aber ach noch emol. War do noch was? War's das jetzt emol? Nix Genaues weiß mer net. Ich hab wieder komplett die Orientierung verlor. Ich glaub, von do bin ich komm, oder? Weil ich schon wirklich so Orientierungssinn. Ah jo. Nix gibt's. Orientierungssinn vom Reewurm. Packe mir den Reiter, ohne dass mir noch so Schlabbertränkche nemme, oder wie is das? So, stark. Richtig stark gemacht. Jo, blos du do owwe rum un ich do unne mei Ruh. Jetzt nemme mer hier so Schlabbertränkche, do so Schlabbertränkche un dann gucke mer do mol weiter. Un noch mol so, Ort der Gnade wär natürlich noch mol geil. Aber wahrscheinlich is das eher so weiter rechts, wo quasi die Stadt is. Weil das hier is ja eher so Randgebiet. Menschenknochensplitter, naja. Ja, Globuli, okay. Rune, okay. Noch Rune. Achter, Neuner, ja, geht besser, aber is in Ordnung. Was hämmer hier noch? Stark. Gut. Jetzt mol was anneres. Nemmsch du das jetzt? Hopp. Auf geht's. Stell dich doch jetzt net so dran. Do geht's wieder runner, oder wie is das mit dem Sarg, hä? Ja, das wollt ich jetzt eigentlich net mache. Ich tät sage, mir mache hier mol Markierung hin. Weil ich würd eigentlich lieber zuerscht mol noch do rüber gehe. Geil wär's natürlich, wenn mer jetzt hier Ort der Gnade fände und dann quasi... Ah ja. Geht's hoch? Es würd mich halt jetzt schon interessiere, wo der Sarg do anne geht. Bin ich jetzt mol ganz ehrlich, das würd mich wirklich interessiere. Ah, so Ort der Gnade? Ja. Weil dann kennt mer das wirklich ausprobiere, dass mer den Sarg mol nemme, weil dann sin mer hier ruckzuck wieder do, wenn uns net gefällt, was mer do unne siehe. Oder net? Ich würd jetzt quasi Wette abschließe, wo's hingeht. Jupp, un ab geht's. Nunner. Rutscht nur wo anne runner, ne? In die Dunkelheit, so wie's aussieht. Geil wär's, wenn's hier jetzt halt direkt aa nochmol Ort der Gnade gäb. Weil ich dann quasi uff beide Ebene mit dem Ding könnt. Okay. So richtig einladend is das jetzt net, ne? Wie heißt der Shit hier? Hauptarm der Einsel, wo is das? Aber hier war ich schon mol, oder? Ah, jo, warsch du schon emol. Ich meen, das is jo scheen, awwer war jetzt widder fer die Katz, ne? Dann mache mer dich widder weg. Direkt widder fer nix gereist. Im Sarg. Weil das so schön is, im Sarg zu reise. Wer will net im Sarg reise? Mol was anneres, ne? Wenn ich jetzt ganz ehrlich bin, so rein vom Leveldesign her bin ich jetzt der Meinung, das is, do is irgendwo Skarabäus. Dass das widder so quasi, wie soll ich denn sage, so e nogemachter Level is. Was is denn das? Was macht denn do so Krach? Ach, bist du auch das? Oh, gut, das soll mir recht sin. Is natürlich die Frage, wie mir das jetzt am gschickteste mache, dass mir do hochkomme. Vielleicht hier so hoch, geht das? Dann do rüber gehupst. Dann kriegst du drei Schläg. Dass die awwer 4000 gewwe, also ich weiß jo net. Also 4000 sin die aus meiner Sicht net wert. Also klar, ich mein, wenn du jetzt net an die dran kommst un die rotzt do Feuer rum, is das schon nervig. Stab des Todesprinzen. Der hört sich schon mol geil an, oder? Was kann der? Ah. Gefällt mir meiner awwer besser, wenn ich ehrlich bin. So. Wie geht's denn jetzt weiter? So geht's net nuff. Komme mir do irgendwie nur rechts? Das sieht jetzt zunächst mol net so aus, ne? Gut, jetzt, der is jetzt natürlich net von schlechte Eltere. Das zeig ich eich jetzt gleich mol, was ich meine. Un zwar, wie bin ich denn jetzt do hochkomme? Ah. Un zwar, wenn mir jetzt do nüwwer gehe. Ach, do unne is er. Siehn er, ne? Is das zu hoch zum Runnerhupse? Wie is denn das? Nee. So. Jo, naja, gut. Nix, was mer unbedingt brauche würde, awwer ach nix, was jetzt schlecht wär. Muss de kleene Balke widder uflade. Ah jo, un de Frosch is ach am Start. So, was geht mit dir ab, Frosch? Bleib hocke. So. Gut, hammer ach widder geklärt. Die Unterhaltung hammer geführt. Han Argumente ausgetauscht. Mei Argumente ware besser. Ich war halt im Debattierclub, deswege hab ich immer gute Argumente am Start. Bin rhetorisch stark. Un deswege han die meischtens beim Argumentiere wenig Chance gege mich. Wenn ich ehrlich bin, würd ich jetzt awwer zuerscht dann noch mol hier hinnergehe. Do war nämlich aa noch irgende Item. Mään ich. Hatt ich gedacht? Ja. So. Ah, die hammer doch gebraucht. So, jetzt sieht die Sach doch schun widder glei ganz annerscht. Un do hinne wär noch was, ne? Hier. Ah, mir gehn jetzt erscht mol hier rum. Awwer ich glaab, das is dann doch noch mol deutlich überschaubarer, wie ich ursprünglich befürchtet hab. Jo, es is in Ordnung, ey. Tu doch freiwillig sterwe. Wär ich in deim Dunscht hocke geblibb, wär do nix passiert. So, jetzt gehn mer mo hier. So, gibt's hier Bossgegner? E Fall is es uff jede Fall. Also, wunderbar, ne? E Fall is es uff jede Fall. Also hammer do uff jede Fall e Fall am Start. Das is alles, was der kann. Au. Der kann awwer weit spucke. Do hab ich jetzt net damit gerechnet, wenn ich ehrlich bin. Er is halt net de Schnellste, ne? Von doher war das natürlich e Kalter von dem. Kriegsasche, Vakuumschnitt. Ich bin mir jetzt net so sicher, wie das funktioniere soll, so Vakuumschnitt. Vakuum is jo quasi nix. Ich mein, er hätt dann natürlich beim Schlage hier Luftwiderstand. Do tät er vielleicht e bissel schneller durchschnitzele. Awwer ich seh's noch net so hundertprozentig. Owwe ware mer, glaab ich, schun mol, oder? Das, ja, do geht's net arisch weiter. Ja, dann gehn mer jetzt do hoch zu den annere zwee Helde. Do wollt ich eich eh noch was zeige, was ich vorhin gemeent hab. Un mir han demnächst ach widder e Level am Start. Das wird jetzt halt, muss mer fairerweise sage, deutlich langsamer mit dem Ufflevele. Weil mer halt so unheimlich viel Rune brauche. So, wo is hinne de Ritter? De Ritter Lanzeschrott. De Ritter Lanzeschrott. Eigentlich relativ passender Name, ne? Weil der dreht jo Lanz. Der is Schrott. Un glei dot. Uh, den hab ich net komme gesieh. Awwer ich han recht gehat. Also normalerweise, wenn mer so großi Klapp hot, dann hot mer's jo verdient zu sterwe. Awwer ich bin halt zu gut für die. Is einfach mei Skill. Der is einfach, do sin die halt net gewachse dagege, ne? Un do owwe im Glocketurm bimmelt ach eener rum. Mol gucke, ob mer den noch zum Schweige bringe kenne. So Gebimmel. Ach shit. Ne, das han ich jetzt gemeent. Ne, jetzt, do is jetzt schun schwierig, hinner die zu komme. Ups. Wie komme ihr dann do hoch? Muss das sinn? Der anner runnergefall, hä? Oder is er do unne ins Feier ringeloff? Ah jo, natürlich. Was noch? Wollt mol gucke, wie das is, do vun do owwe runner zu hupse. Ich bin jo eigentlich ganz normal do ruffgeloff, ne? Also jetzt, wie soll ich denn sage, net großartig. Mir gucke mol kurz, wie's beim HSV steht. Ah, Hertha 1:0. Jetzt is wieder alles ausgeglich. Is jetzt so Sach, ne? Für wen hält mer do? Ich mein, der HSV, der is natürlich, wie soll ich denn sage, quasi so Art, also is uff jede Fall e Traditionsverein. So, das is schon immer gut. Do han ich e Kumpel, der hat gesagt, ah jo, Hertha, hoffentlich packe die's net und steige ab, weil zig Millione ringebuttert. Für nix. So, do han ich e annere Kumpel, der hat gesagt, na ja, shit. Hoffentlich steigt Hertha ab, weil die han de Bobic von Frankfurt geklaut und deswege hat de Bobic das einfach verdient. Ja, der hätt jo bei Frankfurt bleiwe kenne. Ja, als Frankfurt-Fan kann ich das verstehe, aber letztlich für mich, zumindest mittlerweile, muss man das ja aa mol so sagen, das is e Job. Ja. Shit, komm ich jetzt net hoch. Das is e Job, ja. Und wenn ich jetzt irgendwo schaffe und ich will mich irgendwie, keine Ahnung, ich hab die Hoffnung, mich zu verbessere oder hab e gutes Angebot gekriegt oder was auch immer und sage, ich will jetzt mol was Neies mache und will mich verännere, ja, und mache das, dann is das halt so. Also es is jo das gute Recht von den Leut. Von doher seh ich das jetzt an der Stell eigentlich sogar e bissje annerschter. Uff der annere Seit muss mer sage, Hamburg hat jetzt jo genauso viel Millione ringebuttert mit dem hier, wie heißt der, do der Reederer, der do hinne dran. Ah ja, jetzt komm ich noch net emol an mei Rune dran. Do kenn ich do jetzt schon wieder platze. Danke. Der hat dort ja ach mit zig Millione ringebuttert, ne? Und das meischte, was mich do dran stört, is halt, dass die ewig und drei Johr die Uhr do laafe geloss han, und han so gemacht, als wäre se nicht absteigbar. Und insofern find ich das jetzt eigentlich gar net so verkehrt, dass se jetzt siehe, ah ja, es is doch net so. Und net nur, dass se siehe, es is doch net so, sondern dass se ach siehe, es is ach verdammt schwer, aus der Klasse wieder hochzukomme. Dass dort ach Leut sin, die Fußball spiele kenne. Und Vereine, die Fußball spiele kenne. Also, do will er jetzt net hoch, mei Fritzje. Do hat er Besseres zu tue. Zum Beispiel sich vom Feier vernasche zu losse. Ja, Hohlblock. Hupse mer grad druff. Dann gehn mer eben ums Karree. Dann tun mer do von hinne ins Kreiz rin stupse. So, und wenn mer jetzt theoretisch uff die Wurzel springe würde, dann misst mer do hoch zu dem Ort der Gnade komme. Sehr gut. So, jetzt kenne mer do nämlich uff jeden Fall nochmol ufflevele. Stufenaufstieg. Ich glaab, ich nemme hier arkane Energie. Muss aber zuvorher noch mol so, nemme mer hier mol so zwee Runebällche, das misst dann reiche. Boah, Digga. Ja, fascht noch e Level mache, ja. So. Stufenaufstieg 36. So. Hätte mer das geklärt. Hier geht's nicht weiter. So, die Frage is jetzt, is hier e Bossfight? Weil hier is Ort der Gnade, so komische Statue und hier is so komischer, ekliger See. Das erinnert mich an dene Eine do, der sei Armee do laufend geschickt hat. Is das do hinne e Fisch? Dut der Fisch uffwache? Sieht aus wie Meerjungfrau, oder? Alla hopp, wo sin se dann, die Bossgegner? Wie lang muss ich denn noch warte, bis die dann emol komme? Komme keen? Ah, jo, komme se. So. Ah, do is er jo, do is er jo. Do is er jo. Ah jo, mit seiner Doppelkling. Ich glaab's hackt. Genau. Na ja, na ja, na ja. Das hot aa schun mol besser ausgesieh. So, kommt do noch eener oder war's das? Ah jo, kommt do noch eener. De Roger. Na ja, na ja. Bis jetzt is das noch net so berauschend, was die do darzubiete hon. Hoffentlich bleibt das so. Ah ja, jetzt komme zwee uff eemol, natürlich. Du, de Zwiebelritter, der, was das do für e Knaller is. Ach, das war's schon. Na ja, gut. Jetzt han ich mir e bissel, ach, e großer Gegner war das ach noch. Ja gut, er hat nur 48.000 gebt, ne? So groß war er dann ja scheinbar doch net, ne? Tja, gut. Theoretisch wär es jetzt die Frage, wo geht das Portal hier hin? Das sin halt immer... Ah, wart. Erscht du mir mol das Teil hier aktiviere. Ja, dann müsse mer mol gucke, wo das Teil hier hingeht. Es sieht aus, als gäng das zu dem Harry Potter Stadt, weil das so magisch aussieht. Ernsthaft? So, un jetzt sollscht du dich mol net ufrege. Das hier is wahrscheinlich ach uf dem Podest gewes, ne? Dann nemme mer das. Jo. Do kenne mer nämlich do owwe die zwee Helde direkt von hinne noch emol penetriere. Och, fall doch erunner. So, wie komme mer jetzt do hoch? Wie sieht denn das aus? Meene mer, das wär so was, wo de Fritz hier hilfreich sin könnt? Irgendwie so zack, zack. Ja. Ah ja, für irgendwas muss er ja doch gut sin. Schick gemacht. Sehr schick gemacht. Alter, kann mer do rüwwergehe iwwer den Wasserfall? Geht das? Alter, do owwe, genau. Hier, pass mol uff. Kannsch du druff hupse? So, jetzt pass mol uff. Jetzt gehn mer zuerscht do hoch. Mache mer das mit dem Fritz hier, hä? Do is der Sprung vielleicht e bissel sicherer. Jo. So. Do kenne mer dem von hinne mol een ins Kreiz gewwe. So, jetzt is die Frage, wie das war. Okay, do unne is das Teil. Wenn jetzt hier hoch, do geht's, glaab ich, net weiter. Awwer jetzt hier links hoch, also von eich, also dass es in de Kamera richtig is, muss ich von rechts zeige. Für mich is hier links hoch. Okay, warsch du schon? Steht jetzt eigentlich sa, nee. Awwer hier komme mer jetzt halt aach net hoch. Das heißt, jetzt hier uff dene Baumstamm müsse mer druff. Ja. Un dann käme mer hier uff dieses Platt. Bin ich do herkomm? Alter, ich hab kee Ahnung, ey. Awwer ich weeß es wirklich net. Wer macht denn bitte mitte uff'm Plateau eenfach so e Loch mitte in die Pampa rin? Wer denkt denn sich so was aus? Das muss doch irgendeiner sin, der denkt sich so: „Jetzt pass uff, das Loch siehsch net, wie kenne mer em do jetzt richtig geil uff de Sack gehe, indem mer den do runnerfalle losse?“ So, jetzt fall ich do noch runner, dann is wieder die Bergschild. Sin wieder 50.000 Rune weg. Ja, geht der mir do owwe jetzt uff de Sack, ne? Vielleicht, wenn mer so mit dem Fritzje do hochreite, vielleicht kriege mer das dann so schnell anne, dass der uns net erwischt. Steig mo ab jetzt. Steig doch mo ab jetzt. Damit mer do druff komme. So, jetzt, do müsse mer also erscht mol hier links durchgehe. So geht's net hoch genug. Nee, awwer ich war hier noch net, tät ich saan. Das wär mer jo uffgefall, oder? Ware do net zwee vun dene Viecher? Ich han irgendwie gemeent, ich hätt vorhin zwee gesieh. Ah jo, han ich zwee gesieh. Kann ich hier vielleicht die Felse hochhupse? Weil do war jo noch die ee Höhl, wo mer aa noch net drin ware. Awwer so hoch komme mer durch die Hupserei jetzt aa mol widder net, ne? Ach, guck der se an, wie's do mitte in de Pampa. Ach, noch een mit so'm dicke Schwolles, ne? Das sin die ganz eklige, weil die e bissel mehr aushalle. Guck mol, do kennt mer, ne? Hier vielleicht. Ja, do unne is das Ding, ne? Awwer han ich jetzt net so de Plan, wie ich do hinkomme soll. Ja gut, werd jetzt aa net so entscheidend sin. Obwohl, wart emol, do ruff? Nee. Do links ging's, glaab ich, aa net weiter. Geht's nur erunner. Iwwer das Gerät hier komme mer aa nirgends hin. So, jetzt gucke mer uns das Loch nochmol genau an, wenn mer's finne. Wo is dann das? Do, hä? So, kenne mer uns do irgendwo runnerdroppe losse? Hier. Quasi do so, ne? Genau. Is do quasi e Trepp. E Watzel. Quatzwatzel. So. Alles nunner. Aha. So. So sieht's nämlich aus. Schmiedstein. Uh. Unschöne Geschichte. Unschöne Geschichte. Wie geht denn das mit dem Speer? Reicht der bis do runner? Natürlich net. Uff der annere Seit. Sprungangriff. Nix. Nix. Nix jetzt. Hopp. Alter, du doch emol e bissje schneller mache. Spring. Jawohl. Nochmol trinke. Spring. Alter. Ach, wart mol, kann ich do raus? Kann ich do ganz normal raus? Ja. Kommt der mir no? Alter, loss mich doch jetzt mol kurz. Ja, losst dich ach net steggere do devon, ihr Arschkeft. Shit. Was is jetzt? Is er abgehau, hä? Oder Schiss kriet? Komm, nemm Schlabbertränkche, noch Schlabbertränkche. So, is er jetzt? Komm, schee do her. Jetzt brauchsch du ach nimmi abzuhaue. Jetzt kriegsch du dei Schläh, bis du dot bisch. Ne? Ach, un der gibt nur 4000, ey. Das sin immer so die Geschichte in dem Spiel, wo ich mir denke, hat's eich irgendwie, han ihr's noch all? Zyste des Todesprinzen, Alter, jetzt wird's awwer lustig. Zyste des Todesprinzen, warum is mein Zauberstab net? Hol ich mein Zauberstab raus. Dann guck ich mal an, was die Zyste des Todes is. Wieder falsch. Inventar. Die Zyste des Todes. Pass uff. Pass uff, hier. Erhöht die Lebenskraft deutlich. Naja. Bin ich jetzt, also eigentlich bin ich mit meiner Lebenskraft relativ zufriede. Guck mol, do war ich am Anfang, ne, wenn ich direkt in die Höhle ringang wär, die hatt ich do einfach überseh. Ich bin mir jetzt net sicher, ob mir do owwe jetzt alles hatte oder ob do jetzt noch irgendwas war, wo mir noch quasi Verpflichtunge han. Die zwee Türm, do war mer in beide Türm drin. Komm, Fritzje. So, do war mer uff jede Fall in beide Türm drin. Das heißt, mir müsste hier unne noch weitergehe dann. Un gucke mer do drüwwe. Müsste mer aa noch hin. So, es gibt do Adamglatt, ich weeß net, das is, find ich, alles so Sache, weescht, die sin an Orte, wo mer denkt, Alter, geil, wenn du do ankommst, das gibt was richtig Geiles. Un dann, jo, naja. Ja, nemmsche das jetzt? Hab ich kee Luscht mehr. Wie is dann das? So, was bist du für einer? Ja, das kann ich, ne? Dich wegbeame un dann von hinne komme. Guck der das an. Wie viel Energie der jetzt noch gehat hat. Quasi nix mehr. Beschiss is es. Beschiss is es. Jetzt bin ich do. Komm ich dann do jetzt am gschicktste wieder runner? Eigentlich sin mir die am liebschte. Weil die sin richtig scheen scheiße. Genauso wie ich se brauch. Also meinem Skill-Level angepasst quasi. Is das jetzt noch e bissje hoch, hä? Shit. Wow, do hab ich Glick gehat. Do hab ich wirklich Glick gehat, allewei. Aber das is jetzt schon die Ebene, wo mer hin müsse, ne? Denk ich, glaab ich, hoff ich. Ja. So, jetzt schnappe mer uns hier unser Shit. Dann springe mer ab. Ah jo, jetzt schmeißt er noch mit irgendwelche Sache um sich. Als wär er net schon nervig genug mit seinem fucking Speer. Warum hab ich denn eigentlich nur so wenig Energie? Ach, der schmeißt seine Speere. Wo hat er den dann her? Was hat der dann für e Reichweite, ey? Der hat jo 5 Meter Stab, ey. Das is doch net normal, so was. Kann ich mich denn net einfach irgendwie runnerbeame? Dass ich net immer den ganze Scheiß von nei mache muss. Mir hole uns jetzt aa mol Reichweite-Bonus. So, dann gucke mer mol, ajo, wie gut dem das gefällt, wenn ich aa so Reichweite-Bonus hab. Ja, is schon. Ich hasse die. Es is der Gegnertyp, den ich am meiste hasse. Schild un e fucking Speer in der Hand. Un kee Kopp. Wie is denn das, wenn mer die sekundäre Angriffsart nemme? Also quasi de Hammerschlag. Jo, das is dumm davor. Ah, stopp, stopp. Fritzje. Guck, was hat dann der für e Wendekreis? Es is jo wie 24 Tonne. Is do irgendwo Skarabäus? Nee, is Glock. Ach. Jo, wenn du das Spiel 2 Stunde spiele duscht, do hört sich das Skarabäus aa an wie Glock. Das is schon klar. So, jetzt pass uff. Ah jo, direkt wieder Shit geworf. So is der dann aa relativ unbeeindruckt davon, han ich das Gefühl, ne? So. Tschüss. Das hat uns natürlich aa verhältnismäßig viel Shit gekoscht. Aber so is er einfach am unnervigste. Jetzt würd ich aber eigentlich sage, hier müsst mer langsam mol alles hon, oder? Guck mol, do sin noch so. Ah, hier, do wollt ich aa mol noch gucke, wo der annegeht. Ja, hier, was is denn jetzt? Genau. Hä? Ach, das is für do owwe druff, hä? Ja gut, das muss ich jetzt nimmi. Das war ich jo schon. Das war ich jo schon emol. Das war ich schon emol, do müsse mer nimmi anne. Jo, die soll an ihre Gassteje rumknuspere. Knusper, Knusper, Knäusje. Der knuspert an meinem Gashäusje. So, was geht do unne ab? So. Das war doch mol scheen Aktion, oder? So scheene Aktione ham mer selten in dem Spiel. Jetzt tät ich hier das Fritzje nemme und tät mir mol überlege, wie ich dene zum Schweige bringe hier. Noch sieh ich do jetzt nix, was ich dem abkloppe kennt. Net so schön. Jetzt weiß ich gar nimmi so genau, für was die Dinger do ware. Ich han die 's letschte Mol benutzt, wo ich gedacht han, ach, dodevor sin die do, gut zu wisse. Das Problem is, es han ich wieder vergess. Spaltaxt, jo, Spaltaxte han die ohne Enn. Drecksäck. Drecksäck sin's. So. Ach, do is noch eener. Ah jo, hat er mich getroff. Was noch? War do hinne aa noch e Item? Wie is dann das? Do genau uff de Eck do hinne. Wie is dann das? Das is e Item. Asche des Mausoleumssoldaten. Okay, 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 okay. Nemme mer mit. Wer schießt do? Hallo? Ach, do is eener. Jo. Du Boomeschter. Jo, halt, ne? Wie soll ich saan? Wo is er? Ah, do is er. Was wollt ich dann jetzt saan? Han ich vergess. Ja, mir fällt jetzt wirklich nimmi in, für was die Glockedinger do ware, awwer ich hatt wirklich beim letschte Mol gedacht, ah, okay, dodevor. Jo, is jo interessant. Gut, dass ich's weeß. Jetzt guckt er wieder an, jetzt weeß ich's wieder nimmi. Alter, hat der mir noch zwee mit seiner Spaltaxt mitgebe. Was meenen dann, wie ich das Ding do jetzt runnerkriege? Kann ich mich do vielleicht irgendwie drunner stelle un mit Mohgs Speer, dass do irgendwas kaputt geht, was kaputt geh soll? Sieht eher net so aus, ne? Ja, gleich tappt er uff mich druff un dann war's das, oder? Ah, wissen er was? Vielleicht. Vielleicht müsse mer hier owwe druff. Ich hab noch net ganz rausgekriet, wie. Ach. Wie viel von dene Drecks gibt's denn eigentlich? Mir müsse do anne, ne? Genau, do geht's runner. Zu spät. Wohin mit dene Helde? Weg, weg, weg. Geh mol bitte weg, du. Vielleicht vorsichtshalber mol noch so eener ringeschwart. So, was geht mit dir ab? Net viel, so wie's aussieht. Wo do hinne du aa noch so paar rumhupse. Hey, ich hatt gedacht, wenn ich do über de Baam hochgeh, dann kenn ich owwe druff hupse. Verstehn er? Wo komme die dann jetzt alle gar her? Irgendwann reicht's doch ach jetzt noch emol. Is jetzt halt die Frage, wie mer do owwe druff komme, ne? Do unne sin ach Kerche, ne? Auch interessant. Do owwe hin is widder de Meister Propper, oder wie is das, hä? Wie sieht's denn eigentlich mit meinem Kollege aus? Hat der kee Bock, ach mol was zu mache? Alter, loss mir doch jetzt eenfach mol 5 Sekunde mei Ruh. Do is der irgendwie schon jetzt relativ unbeeindruckt devon gewes, ne? Oder net? Find ich. Also wenn er so e bissje weiter weg war, hat er was abgezoge kriet. Awwer wenn er jetzt wirklich nah war, hat er gar nix abgezoge kriet. War widder so e bissje komisch gewes jetzt. Ja, jetzt kriege mer Haufe Siwwener. Jetzt brauche mer halt Achter, Neuner und Drachedinger. Das Spiel schmeißt ach immer mit Sache um sich zu nem Zeitpunkt, wo mer se halt widder net gebrauche kann, ne? Ah, guck mol, do kenne mer jetzt wahrscheinlich hier uff die anner Kerch do druff hupse. So, do owwe druff, genau, do wolle mer anne. Stark gemacht. Steinschwertschlüssel kenne mer gebrauche. So, wenn mer jetzt hier uff die Zwische... Oh. Kenne mer jetzt hier in dene Strudel noch mol rinhupse vielleicht? So, genau, dass mer schön sachte. So, und jetzt, pass uff. Jetzt gehn mer do nochmol rin und jetzt hupse mer do anne. Dann tun mer do abspringe, mache hier nochmol de Moog. Unglücklicherweise losst er sich schon davon net sonderlich beeindrucke. Oh, schön. Zwee Schläg un fort bische. Das so Erdebaum-Ding? Dene Speer han ich aach schon. So, wär mer jetzt an der Stell, glaab ich, mei Doppelkatana liewer. Weil nämlich darum schneller und wendiger. Ja, bis du dei Schwert gezoge hast, bin ich schon längst do hochgehupst. Und unabhängig dodevon wär's jetzt natürlich aach e Option, hier mol de Kolleg nochmol zu hole. Dann schicke mer dene vor, dann kann der sich verdruspele losse, mir gucke mol zu. Aber der hat immer so langi Leitung, ne? Tschüss. Luschkopp. Was gibt der? 30.000, naja. Ich weiß net, wenn do halt steht, großer Gegner, dann denk ich halt, ah jo, ne? 100.000 Rune incoming und was krieg ich? 30.000. Ich weiß net, ich find das manchmal e bissje enttäuschend. Aber vielleicht gibt's hier drin noch was Geiles. Ja, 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 ja. Baumhelm des, oh, die Schmelztiegelrüstung. Schön, schön, schön. Schick, schick. Schick, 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 schick. Jetzt gucke mer mo, ob das... Die wolle bestimmt mo meine Mohgs Speer begutachte. Die finde die bestimmt richtig toll. Nee, nee, nee. Alter, bleib doch jetzt mo stehe. Wie soll ich denn dich do treffe? So. So, was hammer do noch? Goldene Rune. Hopp, alles klar. Jo, stark. Jetzt tun mer als erscht mol do hochgehe. Ah, hier, stopp. Nee. Nee. Och, Fritzche, wo bisch dann jetzt schon wieder? Der is awwer ach e bissel iwwerzwerch. Jetzt is owwe das Ding bestimmt fort. Obwohl, wart mol, oder? So kennt's noch sinn. Och, Scheißdreck. So. Gut, do hinne gibt's noch e Item. Do müsse mer awwer unne uff dene Baumstamm. Ach, do hinne der schießt, hä? Oder? Der net e bissel weit? Och, ich kennt mich grad schon wieder uffrege, dass ich jetzt den Skarabäus net krieche. Kommt der net noch emol? Jo, wahrscheinlich muss ich dann an de Ort der Gnade un mich dann nochmol anbeame, dann muss ich wieder do anlaafe un dann. War hier net noch irgendwas? Genau. So, vorne uff d' Eck war noch eener. So, un jetzt tät ich gern emol hier de Gasmann, also hier Gas gewwe. Doppelsprung. Dier uffmache. Shit. Ah, awwer hier owwe is der Shit, den ich kaputt mache muss. Das is hier insofern ganz gut. Do muss ich net irgendwie gucke, dass ich aus Versehen kaputt getrampelt werre. Kann ich einfach emol rundlaafe un dann hat sich die Sach erledigt. Wackel net so, nochher fall ich runner, wer ich jo ganz seekrank. Ja, hier, okay. Ah, hier, pass mol uff, do is noch. Nein. Ach, was war denn das? Mach doch dene Shit jetzt mol noch kaputt, du. Hopp. Oder war's das? Ah, war ja gut. Dann war's das. Ach genau, do konnt mer irgendwas mit de große Rune mache. Ich weiß nimmi so genau was. Ach, do konnt mer Echos dupliziere, genau, so war das. Jo, natürlich. Ah jo. Kä Ahnung. Hier, was is Blutfürcht? Jetzt weiß ich awwer net so genau, ob mer hier unne jetzt schon alles hon. Also dort drin war mer uff jede Fall schon emol. Do hinne sin mer runnerkomme. Do owwe druff war mer aach schon. Obwohl, do owwe druff war mer noch net, oder? Wo mer ware, war jetzt, war hier druff. Das heißt, stark. Jetzt gehn mer also erscht nochmol gucke, ob der Skarabäus vielleicht nochmol do is. Dann gucke mer, ob mer do uff des annere Gebäude druff komme. Stark. Gut, die Ausbeute is natürlich, naja. Aber ansunschte gar net so schlecht. So, jetzt pass uff. Jetzt gehn mir an, ne? Beame uns hier hin. Un dann gucke mer, ob mer den Skarabäus nochmol krieche. Do unne die ganze Trottel sin jetzt weg, hä, weil der Glocketurm fort is. Un sich solidarisch erklärt. Das is doch schun mol löblich. Un ich weniger genervt. Un wenn mer den Skarabäus gleich hon, dann is es, do is er, is es nächschte, was mir mache. Mir bleib stehe. Mir gucke. Ah jo. Spring mol weg, du. Mach mol den Shit do weg. Alter, ich bin fascht gestorb. Scheiße. Ja gut, jetzt tät ich aber eigentlich sage, hätte mer do unne so ziemlich alles erledigt, oder? Dann tät ich sage, gehn mer hier. Nochmol hier hin. Un gucke mol, ob mer vielleicht noch emol finne, wie mir, wo war 'n das? Wie mir do owwe an das eine Item drankomme. Verzählt die jetzt vielleicht noch irgendwas Neies, oder? Godwin. Ja. Mhm. Ja, is schon so e kleiner Jammerlappe, die Frau, du, ne? Aber gut, die hat jetzt kee neue Erkenntnisse gebrungen, von doher tät ich sage, müsse mer hier mol gucke, ob mer vielleicht noch irgendwie herausfinde, wie mer do owwe ankomme. Dann mischt mer jetzt hier de Speer vom Kolleg. Nee. Ach, hier is so. Un gehn mer do in die Mitte. In die Mitte nin. Do sin doch als noch so viel. Wo komme die dann alle gar her? Reicht doch jetzt ach noch emol, oder? So, war do owwe das bei der Höhl? Ich glaab schon, ne? Oder hammer das jetzt irgendwie zufällig kriet? Durch was auch immer. Ne, nee, do driwwe, do mischt mer halt mol noch kläre, wie mer do hinkomme. Kann mer do so e bissje ringucke? Vielleicht, wenn mer do driwwe hochgeht, irgendwie. War das so komische Lava oder Schnecke? Aber ich hätt jetzt wirklich kee Plan, wie ich dort jetzt hinkomme, wenn ich ehrlich bin. Mir kenne mol do rüwwer hupse. Ungefähr so hatt ich mir das vorgestellt. Ah jo. Wart, komm ich grad noch e bissje doher, dann kann ich eich zwee uff eemol mache. Ey, wann er das jetzt gesieh, wie se mich do fascht runnergestuppt hätt, hä? Das Drecksvieh. Ich glaab, es hackt. Geht das, wenn mer hier so hochgehe? Mir is die ganz Geschicht eigentlich halt schun widder zu gefährlich, wenn ich ehrlich bin. Weil ich Schiss han, dass ich dabei druffgehe. Un ich kee Luscht han, mei ganze Rüncher widder zu verliere. Hä? Okay, wart mol, wie tief fall ich denn do? So tief fall ich hier jetzt net. Das heeßt, do kennt ich ausprobiere, ob ich hier mit em Doppelsprung hochkomme. Die Antwort is nein. Was is das denn für eener? Den kenn ich noch gar net. Ja, nee. Gut. Dann sag ich zuerscht hinner dem Kolleg Hallo. Net, dass der mir irgendwie dumm in die Quere kommt. Ah, do owwe kennt ach noch Ort der Gnade sin. Oh, jo, jo, jo. Nee, nee, nee. Stopp. Stopp. Ah, jo. Reichweite wie Gaul. Alter, loss mich doch jetzt mol Schlabbertränkche trinke. Bräucht mer widder so annere Schlabbertrank. Ja, ne, darf ich natürlich widder net nemme. Was gibt denn das, wenn's fertig is? So. Tschüss. Wie viel gibt der? 12. Na ja, gut, okay. Ja, 12 is ganz okay. Ah, war gar kee Ort der Gnade, war Skarabäus oder wie is das, hä? War ach kee Skarabäus oder vielleicht schon, aber sieht eher aus wie, ah jo, wie hier so, ach, do is noch so e Vieh. Stopp, stopp, nix, stopp, stopp, Paus, Auszeit, auswechsle. So, jetzt. Alter, ich bin gesprungen, ey. Ohne Scheiß. Am liebschte wär erstmal de Fritz, der komme. Ja, Fritz hier, jetzt geht's ab. Tu mir do erscht mol Schlabbertränkche rinpfeife. Dann hole mer uns do noch das Bliemche. Dann springe mer do ab. Losse mer de Kolleg komme. Was war das dann jetzt schon wieder? Also ich finde, das sieht man net so gut, wann die jetzt so wie angreift. Jo. Shit, wie kommt man jetzt so wieder an, ne? Wer hat denn uffgepasst, wie de Weg ging? Das is wieder e Stuf, ne? Wenn mer jetzt sterbe bei der ganze Aktion, weil mer wieder net wisse, wo mer anne müsse. So. Mach schneller. Do is noch eh so Drecksvieh. Wer mer aa noch fort krieche. Ihr Leut, das werd e eng Geschicht, das do, bis mer wieder an unser Rune drankomme. Ich sieh's komme. Vor allem hab ich kee Plan, wie mer do jetzt ewe anekomme sin. War mer hier driwwer gang, ne, oder? Dann hier druff, ne? Nein, nein! Oh. Fritzje. Du muscht jetzt Gas gewwe. Geb Gas, Fritzje, geb Gas. Fritzje, zieh's durch. Komm, Fritzje. Jawohl. Stark gemacht, Fritzje. Springsch du ab? Komme die? Wie sieht's aus? Uiuiui, die kenne awwer weit spritze, hä? So werklich näher komme wolle die awwer aa net, oder? So, jetzt is awwer die Frage, wo sin mir un wo müsse mir hin? Quasi einfach do runner, ne? Is der anner Knilch jetzt aa wieder do? Aha. Hätte mer das nur vorhin gesieh, do hätte mer uns de ganze Shit wieder kenne spare. Ware mir doch schun emol. Mir wär's jetzt ganz recht gewes, wenn se gestoppt wäre bei der Aktion. Ah jo, Honex, sieh, wie hoch das Ding gesprunge is, hä? Jo, jo. Komm her. Samu. Kannsch du vielleicht jetzt mol sterbe? Werd doch jetzt zu mache sin. So, komm, geb em do noch e Stoß. Hätt er ach kenne frieher hon. Stopp. Gasstee. Ja, natürlich. Das is das, was mir brauche in dem Spiel. Gasstee. Ja, gut, sunscht gibt's do owwe natürlich schun widder nix, ne? Dann tät ich sage, gehn mer jetzt mol zum Lagerfeuer, dun mol unser Seel uff de Kopp haue. Oder Rune. Zack. Wo sin mer do? Kann ich mich gar net so richtig dran erinnere, dass mir jetzt hier irgendwie... Na ja, gut. Arkane Energie, zack, bestätige, vorwärts. Ach, guck mol, do is ach noch e Sarg. Ah, das is awwer jetzt keiner für uns, ne? Wo mer... Guck mol, do owwe is ach noch so e Ding, ne? Do kenne mer awwer drankomme, oder? Wenn mer do emol um die Eck laafe. So, owwe uff de Baam druff. Ach so, das war das, das war die Geschicht, ne? Ja, naja. Un das sieht awwer ach aus, als wär do hinne e Höhl, ne? Do ware mir doch ewe. Nee, do is kee Höhl. Sorry. War kee Absicht. Peace. So. Die Frage is jetzt nach wie vor, Wie komme mer do owwe wo is das? Hier, ne? Do drüwwe. Wie komme mer dorthin? Ah. Do rin, do raus, hä? Wart. Do rin. Dun mer nochmol hier Schwertche wechsle. Ah jo, natürlich. Oh, vielleicht is de Mohgsstab doch gar net so verkehrt. Ah, shit. Was passiert, wenn ich das do mache? Nee. Aha. Stark. Gut, so kann's weitergehe, oder? Ups. Stopp. Kommen die jetzt alle gar runnergehupst, oder wie is das, hä? Kann hier net bleibe, wo de Peffer wächst. Also für so Geschichte is das Speerche do vom Mohg gar net so verkehrt. Jetzt komme mir awwer natürlich nimmi do hoch, weil do owwe han ich jo noch e so Bubbelding leie geloss, ne? Wie sieht denn das aus? Kenne mir do vielleicht so... Hier domit? Männer, der käm dann einfach do runnergeflitzt. Hier. Stark. Kommt der jetzt? Komm doch runner, dann wird's doch viel schneller gehe. Du Giftpfeile, zack. Egal. Von dene hammer am meischte. Wie, reicht das? Männer. Stark. Numenrune. Keine Ahnung, was es is. Mir nemmen's mit. Zack. Gucke mer wieder hier. Zauberschwertche, Zauberstäbche. So. Okay. Mol gucke, was mer do jetzt alles kriegt han. Also. Mir hatte kriegt. Ah, der is aa ganz geil, ne? So. Hier irgendwie, genau, die Dinger hammer kriegt. Gut, die sin net so geil. Do hammer halt aa net so viel geile Sache, muss mer halt fairerweise sage. Hier is, glaub ich, jetzt was dazukomme, ne? Hier das, glaub ich, ne? Eldenstern erzeugt einen Schauer goldener Sternschnuppen, die das gesamte Gebiet überziehen. Ja. Ja. Doch, ne? Blutflamme in Brand, das wär natürlich net schlecht, ne? Brauche mer Glaube 14, 15. Vielleicht sollt mer jetzt mol bissje in Glaube investiere. So, steht's da. Jetzt sin mer awwer hier eigentlich ganz gut dasch. Steht's da, dann gehn mer mol hier in die Tafelfeste, gucke mol, was mer für Rune verkaafe kenne. Un je nachdem, wie viel das is, kenne mer vielleicht noch e Level mache. Dann kenne mer vielleicht was in Glaube investiere. Un mir kenne mol noch gucke, ob mer das eine oder andere Schwert noch e bissje uflevele kenne. So, Waffe verstärke. Katana. Gut. Gut, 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 gut. So, dann. Was war das? Das war das net. Nee, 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 nee. Wie hieß das dann? Rollschwert? Nee, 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 nee. Das sah so ähnlich aus wie hier das Schwert. Ich glaub, das war bei de Großschwerter. Ah, hier. Das Henkerschwert. Genau. Das war das. So. Ah, stopp. Das reicht net, ne? Lass mich mol gucke. 5 mol 12, 5. Das sin irgendwie bissel mehr wie 60.000. 80.000. Ja, do komme mer, glaub ich, net uff e Level. Oder zumindestens nur ganz, also wirklich, ne? Ganz, ne? Vielleicht grad so. Is mir jetzt awwer unnerm Strich e bissje zu riskant. Hammer hier noch irgendwo was am Start? Was zum Beispiel das Ding do, ne? Hier war e Drache, das weiß ich noch. Ja gut. Dann. Mache mer hier weiter, oder? Do misst mer eigentlich überall so ziemlich alles hon. Mir mache mol hier weiter. Mir du uff unserm Zettelche mol e bissje was wegstreiche. Tiefenwurz. Der eene Turm un der Turm hier. So, den annere Turm, do weeß ich jetzt net so genau. Jetzt wär die Sach, ne? Schlappe mir do durch die Stadt oder du mer hingehe un du mo hier noch e bissje durchlaafe? Mir gehe mo hier so e bissje durch. So 2, 2, 4, 3, 1. Was mer do noch so alles finne. Vielleicht hammer jo Glick. Un mir finne noch e paar geile Sache. In dem Schneegebiet ware mer jo noch net. Das hier is das geheime Schneegebiet. Mir ware jo quasi nur in dem normale. Tschüss. War jo ach eher überschaubar, was du zu biete gehat hasch. Ach, do is noch eener. Ach, der hat ach was falle geloss. Gut. Krebsche. Oh, naja. Uff der anner Seit, ne, wo kleiner Krebs is, is jo oft ach großer Krebs. Do war, glaab ich, irgendwie Drachestein, den mer schun abkassiert hun. Das is e Riese, der do steht. Un das zwee Riese, die do stehe. Warsch du schun? Das war ich schun. Kann ich mich noch dran erinnere. Un es is groß uff de Kart ingezeichnet. Von doher gehn mer do rüwwer. So, was hammer hier am Start? Schmiedstein, stark. Ach, kommt do widder irgend e dummer Gegner. Von wem? Vom Blutadlige. Stopp mol, warum han ich so wenig Energie? Alter, ich glaab, es hackt. Was geht mit dir ab? Ich, bitte loss du Marikas Pfahl sin. Also jetzt net, dass es weit wär, awwer han ich jetzt kee Luscht druff. Das Ding do hammer jo schun ingesammelt bestimmt, ne? Oder? Ne, oh, guck mol. Stark. Kennt nämlich sogar sin, dass mer genau das Ding gebraucht han, um noch e Fläschche hochzugehe. Schwätz. Schwätz. Mohg, ihr faulendes Mal, euer Blut ist verflucht. Schwätz net, den hab ich doch platt gemacht. Gebt ihn zurück. Nix. Alles mir. Gebt Fürst Miquella zurück. Das hat mit mir nix zu tun. Du musst dich an de Mohg wende, der is leider tot. Nun ja. Wo sin mei Rune? Weil ich glaab, so viel war das net, ne? Mischte die hier net irgendwo sin? So weit sin mir doch gar net geritt. Ah, jo, sin se do. Och nee, jetzt hopp. Das kann ich jetzt gar net gebrauche. Komm, mach dich ab jetzt. Ich hab jetzt kee Luscht druff. Nervesee. So, wo is denn jetzt der Bluttrottel do? Ach, do is er. Arschkeft. Tschüss. Was gibst du mir jetzt? Kapuze des Blutadligen. Gut. Robe. Gut. Lendentuch. Is das jetzt rüstungstechnisch was, wo mer sagt, jo, oder eher so, oh, jo, komm, hopp. Nee, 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 nee. Ja, is das hier irgendwo? Was macht denn das Ding eigentlich? R. Ein Helm verziert mit goldenen menschlichen Knochen. Gehört einem bla, regeneriert bei niedrigen LP langsam eure LP. Ja gut, net so verkehrt. Strömt die Macht. Verstärkt Anrufung. Ja, naja, das brauche mer net. Nee. Okay, Schwarzkapuz. Skelettmaske. Ah, hier is se. Ja, aber das hat jetzt kee besondere Fähigkeit oder so, ne? So. Jetzt würd ich sagen, tun mer hier noch emol so um de Baum drumherum. Und dann is hier jetzt net wirklich was. Mer kennt höchstens versuche mit dieser Leiche noch emol. Weiß net. Wo is denn die Eins? Do misst mer doch jetzt eigentlich gewest sin. Gut, dann wär die Eins hier quasi erledigt. Dann gehn mer jetzt hier hinne zu de Drei. Und die Drei wär hier. Die Bärcher ignoriere mer. Die solle gucke, dass se do hochkomme. Oder war das jetzt schon die Drei? War schon die Drei, oder wie is das, hä? Aber warum werd die do noch angezeigt? Ah. Ah, dann reite mer do halt emol dorch, dann mischt das jo. So, gut, dann wär das do jetzt aa nix mehr. Dann gehn mer mol do owe uff die Spitz, würd ich sage. Do, oh, fuck. Fuck. Uh, do hätt kenne noch was sin. Do is awwer nix. Obwohl. Okay. Is der Bär groß genug hierfür? Oder brauche mer do was anneres? Kommst du? Guck mol, do bin ich. Ja, komm. Hier, hopp. Ja, nee. Ah, doch, ja. Komm. Ja. Nee. So, komm ich jetzt. Wo is er? Alter. Komm jetzt do her, hopp. Ah jo, do geht er uff emol ab wie Zäppche, ey. Alter, was hot der dann für e Reichweite? Der soll jetzt do herkomme un soll sich net so dra anstelle, dass er hinne das Ding kaputt mache kann. Kommt der jetzt oder losst der's bleiwe? Guck mol, der is doch schun fascht do jetzt. Hopp. Ja. Komm. Komm, hups du runner jetzt. So, jetzt bisch du doch schun fascht do unne, komm. Jawohl. Genau. Fritzje. Fritzje, komm. So, jetzt das Ding. Hopp, auf geht's. Nee. Gut, schad. Awwer egal. Hammer uff jede Fall das Ding hier quasi uff. Das heißt, mir kenne jetzt das Ding hole. Bin schun mol gspannt, was is. Die Richtung. Stopp. Das vielleicht e bissje zu hoch. Vermutlich net, awwer möglicherweise. Was war das für e Kolleg? Was is denn das jetzt schun widder? Ging's hier hinner, glaub ich, oder? Oder net? Oder doch? Also theoretisch wär ich hier gestoppt. Ich würd jetzt schun erwarte, dass hier ach mei Rune sin, wenn ich ehrlich bin. Okay. Oho. Ja, gut. Oh, das hot jetzt net so viel gebrungt. Ja, awwer wo jetzt mei Rune sin, weeß ich noch immer net. Ah, hier. E bissje merkwürdig find ich das schun. Gibt's do unne e Höhl? Wenn net, warum geht's do runner? Ne, do gibt's jetzt jo ach so e Adernblatt. Un in der eener komischer Höhl muscht du 30.000 Johr kraxle, bis du do dran komm bisch. Das is, dann sin do immer so Geschichte, die versteh ich do net so ganz. Der schießt jetzt net uff mich, ne, oder? Do wär jetzt die nächst Fro, warum krieg ich Energie abgezoge, die annere Trottel net? Stark. Noch eener, komm. Du kannsch, noch eener. Jawohl. Reicht das als noch net? Was hammer do noch? Schad. Komm, do is doch noch. Oder net? Reicht das? Reicht das? Sieht eher net so aus. So, was hammer noch? Hier, pass uff, do is noch. Wenn mer's treffe däte, was mer net mache. Dann wär hier noch. Guck mol, do unne noch. Hier wär ach noch. Reicht das alles noch net? Ach. Shit. So hatt ich mir das net vorgestellt. Das misst jetzt mol reiche. Als noch net. Ja, do is noch. So, un jetzt? Immer noch net. Ey, langsam. Oh, stopp. Langsam seh ich do awwer net mehr, wo ich noch was raushole kennt. Ah, do noch? Doch net? Doch net? Ja. Hier noch? So, jetzt dät ich awwer eigentlich sage, jetzt misst mer eigentlich so ziemlich alles hon do. Shit. Gut. Nee, nee. Komm. Nee. Ich treff es net. Ah, wart, es kennt ach gereicht hon. Gut. Ja, das hört endlich mol das Gebimmel do uff, ne? Is ach Zeit, wa? Nämlich nervig wie Sau. Das Problem is, ich weiß jetzt aktuell net so genau, was ich do jetzt schon hon un was ich noch net hab. Deswege würd ich das wahrscheinlich eher mol markiere. Stopp. Stopp. So. Noch emol. R. So, jetzt hammer das nämlich markiert un dann kenne mer do notfalls wieder anne, wenn mer's brauche sollte. So, do hinne is die 2. Was is dann die 2? 2? Ich sieh die 2 net. Ja, gut, dann, jo, kee Ahnung, dann ignoriere mer die 2 un geh zu de 1. Fertig. Kenne mer nix. Das so Marikas Kirch, ne? Gibt's do Klopperei? Wie is dann das? So. Kann ich mit dir hinne schwätze? Wie is denn das? Bisch ganz schön groß. Wer is das? Ja gut, du duscht nur noch atme, du kennt mer noch e bissel verzähle. Alter, was wär das do für e Aktion, ne? Stell dir mol vor, wär ich mit der jetzt zusamme. Gehst dann, gehst der bis zum Knie. Das wär e luschtige Geschicht. Ah, stopp. Mhm. O young yet towering sister of ours, let the birthing droplet in and create life for us, for all the Albinaurics. Mhm. Thank you. Ja, was? I finally fulfilled my purpose. Ich bin immer gerne dankbar, hilfreich. Und Our young yet towering sister will give us hope. Now that nothing is left unfinished, I will join you in battle to the bitter end. And when the fighting is done, then you may lay me to rest. Wolfs Lobo. Kenn ich den? Beside Lobo, my dear wolf. Ach ja, ich glaub, den han ich schun mol gesieh. Das war doch die, die mer uff der eener Klipp do getroff han. Die uns dann an dem kleine Heisje oder an der Barack, die uns dann den Lobo irgendwie so gebb hot, ne? So. Sin mer hier awwer jo eigentlich, würd ich sage, ach, mol emol so e bissje do rundgeloff. Ach, do is ach die zwee. So, mol gucke, was mer do noch so alles stehe han. Also die zwee Geschichte hier, die kann ich wegstreiche. Kann ich ach wegstreiche. So, die Geschicht kann ich ach wegstreiche. Jo. Gucke mer mol, ob do noch irgendwas is. Un dann gehn mer zurick. Retour. Also mol so emol um die Kerch drumherum do, tät ich sage. Mir fange am beschte hier an. So. Dann tun mer do emol rundlaafe. Net, dass do widder eener uff de Klipp hockt un hot irgende Scheiß bei sich. Mir müssen natürlich uffpasse, dass mer net unbedingt runnerhupse. Das wär schun ganz geil. Es kennt machbar sin. Schöner Stein. Neuner kenne mer immer gut gebrauche. Siebener, Achter, Neuner. Zehner wär natürlich ach noch geil, ne? Das sin die Drachedinger, awwer jo. Kann ich halt ach net alles so, ne? Jetzt mol was anneres. Ah, stopp. Was das do noch verhält? Okay. Mischt mer mol noch gucke, was do unne abgeht. Ach, guck der se an, wie se überall in jeder Eck do rumlungere, hä? Die hän sich awwer ach net unbedingt die scheenste Ärtcher zum Sterbe ausgesucht, oder? Ich mään, do owwe der uff de Klipp, der war in Ordnung, ne? Der hot wenigstens so e bissje Aussicht gehat, vielleicht e bissje frisch uff de Klipp. Grad im Schneegebiet. Awwer wenn's net so newwelig is, is es eigentlich ganz scheen. So, un do kommt gleich die Mama raus, oder wie is das, hä? Nee, die kommt net raus, do owwe is se. Bewacht die irgendwas oder is das jetzt einfach irgendwie, sage mer mol, Zufall? So, was hast du am Start? 13er Rünche, alla hopp. Nemme mer mit. Müsse mer jetzt de Mama ach noch Hallo sage, hä? Ah jo, do kommt se schon angehupst. Als gäb's kee Morje meh. Jawohl. 2600, ja, 7011 abgezoge. So sieht's nämlich aus. So, hau ab, du hast doch gesieh, was ich mit deiner Mutter gemacht hab. Hätt ich jetzt kee Bock druff an deiner Stell. Ja, die hätt jetzt keine Ahnung was bewahre, ne? Oder? Wär geil Geschicht gewes jetzt. Uh, das do Eis hört sich awwer net so stabil an, wenn ich ehrlich bin. Meine net, do breche mer gleich in. Wenn mer do jetzt drüber reite. Nee. Gut. Gut. Do hätte mer doch do unne eigentlich aach so ziemlich alles, tät ich sage. Un dann würd ich sage, gehn mer do her, ne? Wie viel Rune hammer? 27.000. Vielleicht kriege mer e Levelche an, ne? Vielleicht kenne mer dann aach noch dene eine. Ah, ich weiß awwer net in was. Ich glaab, ich heb mer dene Drachestää mol uff. Vielleicht krieg ich irgendwann noch e richtig geile Idee, was ich damit mache kann un dann. Das misst normal reiche. Stopp mol. 30.000. Reicht das? 160.000. Die misste jetzt in dem Menü, misst rechts owwe noch stehe, wie viel brauchst du für de nächste Level. Das misst dort jetzt halt einfach noch stehe. Stopp. So, ne? Fehle jetzt wieder noch 5.000. Ich glaab, das ware 3 mol 2.000, die ich do noch hab, oder? Das wird dann grad reiche. Daume dricke, ihr Leit. Daume dricke. Nee, es sin nur zwee mol. Reicht's noch net mol. Ach, wart mol. Mir kenne jo noch annere Sache verkaafe. Do werre mer doch irgendwie uff die komme. Hier, das Ding hammer zweemol. Das sin unterschiedliche. Das Ding hammer aa zweemol. Das Ding hammer zweemol. So. Do seh ich jetzt. Ah, wart mol, hier. Nee, das sin zwee unterschiedliche. Stulpe. Radahn, Leyndell. Stulpe, Stulpe, Stulpe. Nix. Das hier sin awwer zweemol die gleiche, ne? Das sin aa zweemol die gleiche. Ja, jetzt hammer awwer uff jede Fall genug für e Levelche. Dann mache mer das. Ah, un Fläschelcher. Wie, was heißt, das is maximal aufgeladen? Mehr kann ich net tun, oder wie is das? Das is doch scheiße. Also, find ich jetzt wirklich net fair. Ach, ja, nee, die Dinger koscht, glaub ich, 5000 oder so, sonst wär ich nur zu der Dreifinger-Tussi gang. Sonst wär ich nur zu der Dreifinger-Tussi gang. Gut. Bist du frech? Bist du lieb? Kommst mir zumindest net dumm, von daher will ich das nur mol grad so uff sich beruhe losse. Das is wieder so genau die Kopie von der eener magischer Stadt, ne? Derfscht du wieder iwwerall rumhupse? Derfscht wahrscheinlich wieder irgendwelche Feiercher entflamme. Un zwischedrin hupse irgendwelche dumme Magier rum un gehe der uff de Sack. Die dann irgendwie, was weiß ich, unsichtbar sin. Was geht mit dir ab? Verzählst du was oder duscht dich ausruhe? Ja. Un jetzt? Bin ich umsonscht do owwe, oder was? Gut, do kenne mer druff, ne? Do kenne mer riwwerlaafe. Sehr stark. Han ich jetzt nicht damit gerechnet, dass das geht. Bis jetzt is es noch ganz chillig. Ja, ich kann jetzt noch net so ganz erkenne. Also ich seh wahrscheinlich, weiß ich net. Also wahrscheinlich is es jetzt net so, dass ich umsonscht dort hochgehe. Werd jo Grund han. Also bis jetzt hab ich noch net so de Durchblick. Ah, wart emol. Erhält die vier Figuren des Siegels. Ja, do werd mer wieder so Flämmcher anmache misse. Das Problem an der Geschicht is jetzt, wo, was, wie, warum, weshalb. Ach, guck mol, do is ach noch was. Das sin natürlich so Geschichte, die brauche mer jetzt net per se. Awwer mir nemme se natürlich mit, das is ganz klar. Wenn ich jetzt do druff hupse un dann do druff, dann gibt's do owwe noch immer nix, dann losse mer's. Bevor mer uns jetzt eener abbreche, fer nix un widder nix, losse mer's. Ja, is das net do, wo de das irgendwie anmache musch? Ja, das wäre se grad, die vier Dinger gewes. Drei Stück hätt ich dann schon. Ob do so Trottel rumlaafe? Na gut. Gut, do misst mer vielleicht aa mol noch. Ich weeß net, ob mer do vielleicht schun mol ware. Awwer mir bleiwe jetzt mol do. Tja, ihr Leit, bis jetzt han ich do jetzt noch net so richtig de Plan. Oh, schön. Aha, Kapuze der schwarzen Klingen. Rüstung der schwarzen Klingen. Stulpen der schwarzen Klingen. Beinschutz der schwarzen Klingen. Alter, was mir schwarze Klinge han. Was gibt denn das, wenn's fertig is? Hier die? Ja. Schwarzen Klinge, berücksichtigt die Nacht der schwarzen Messer, waren allesamt Frauen angeschlossen haben, die in Verbindung Mariga bekannt sind. Ja, okay. Und sonst bringt mir das jetzt nix, oder? Mal do mol gucke. Genau, schwarze Messer waren also e Frau, do hab ich sogar Numen. Okay. Dämpft die Schritte des Trägers, is natürlich ganz nett, muss ich sagen. Ich mein, Sprungangriffe mache mer ja eh net so, ne? Wär eigentlich schon e Überlegung wert. Also mir han jo das Ding hier. Das is jo quasi verstärkt Sprungangriffe. So, und das Ding hier is natürlich insgesamt e bissel schlechter, ne? Uff der anner Seit körperlicher Schade, Schlag und so, das is besser. Is mer gleich viel leiser unterwegs, ne? Misst jetzt ach noch die Schritte vom Fritzje dämpfe. Es is awwer schun ach so e kleenes bissje befremdlich, muss ich sage, ne? Wenn du jetzt do rumlaafsch un du heerscht gar nix. Is schun ach so e bissje komisch. Mensch, irgendwie wär irgendwas kaputt. Ach, wart, guck mol, do unne warsch du noch net. Wenn ich ganz ehrlich bin, das werd mich schon reize, do hinne dem, do von hinne ins Kreiz rin. Das werd mich schon echt reize. Ah, naja, Luschkopf war's. Bleib, bleib. Wow. Das war jetzt schon e bissel knapp, ne? Fascht wär er runnergepurzelt, do hätt ich nix gekriegt von dem ganze Shit. Also richtig gut war der jetzt net, oder? Weeß net. Hammer den Stecker vorgestellt. Ja, kenne mer jetzt irgendwo mol was anmache? Irgendwie han ich, irgendwas han ich noch net so ganz durchblickt, glaub ich. Ja, ich mein, das do sin jo die Dinger, die ich anmache muss, ne? Fuck. Glick gehat. Wo war dann hier dieses Siegelgefängnis? Kenne mer do vielleicht doch irgendwie was mache mit dem Steinschwertschlüssel? Ach, guck mol, do owwe is aa noch eener uff'm Dach. Kumme mer dort aa noch an, ne? Wart mol. Hinne is aa noch was, ne? So, awwer es führt kee Weg dran vorbei. Das do is alles noch net so, wie ich mir das vorstelle. Wo war dann dieses Siegelgefängnis jetzt noch emol? Ich han irgendwie, war do net irgendwo so Leiter in der Eck, wo ich hochkrabble konnt? War das hier? Genau. Gut, wenn net, müsse mer do halt nochmol hoch. Un vielleicht siehn mer dann von do owwe noch emol, wo dieses Siegelgefängnis war. Wahrscheinlich im Innehof. Do net. Do hinne. Do hinne war's. Do is nix. Ah, stopp. So. Jetzt sin mer daheim. Gleich schon wieder viel duschterer do. Uff de annere Seit, die Sicht kennt sogar e bissel klarer sin. Ajo. So han ich do jetzt net gewettet. Der versteht awwer gar kee Spaß, ne? Stopp mo. Stopp mo. Der losst sich awwer ach net beeindrucke, der Kerl. Es is jetzt e bissel unschön, weil ich den Hohlblock net siehe. Wenn ich den net siehe, dann kann ich halt ach schlecht was gege den mache, ne? Ja, un 's Fritzje is ach net am Start. Ah jo. Arschkeft. Was meenen dann? Gibt's do mehr als eener davon oder gibt's do eener davon, der mir die ganze Zeit uff de Sack geht, wenn ich den emol erwischt hätt? Wär Ruh. Bin gespannt. Wahrscheinlich krieg ich die Frage gleich beantwortet. Obwohl ich vielleicht uff die Antwort ach verzichte kennt. Wo waren do jetzt eigentlich die nächscht Leiter? Ich han jetzt so e bissel de Überblick verlor, wenn ich ehrlich bin. Ey, Flämmche is schun mol an. Alter, loss mich doch jetzt mol do verdammt noch emol meine Mohgs Speer dann auspacke, wenn du schun so Arsch bisch. Un verstecksch dich wie so Feigling. Nix. Alter. Nein, fuck, jetzt. Jetzt war hier de blaue Balke wieder bei null. So. Muss ich das dumme Siegelgefängnis jetzt irgendwie wieder von neiem betrete, oder wie is das? Wo war denn das? War do irgendwo in de Näh. So um die Ecke. Jo. Stark. So, jetzt gucke mer mo. So direkt gradaus wär schun mo e Leiter. Genau, pass uff, wenn mer jetzt do runnerhupse, renne mer do einfach durch un mache so, als wär de anner Trottel gar net erscht do. Wenn mer nämlich do owwe sin, do kenne mer do owwe, glaab ich, aach so Ding entfache, ne? So. Kerzche an. Affe dot. So, jetzt gehn mer do rüwwer. Er werd jetzt net do uffm Dach erumhupse. Ja, ne. Ja, ja, was is denn das? So, mit dem hätte mer schun mol unser Gespräch beendet. Dann geht der uns schun mol nimmi uff d'Schlembembel. Jetzt sin mer do owwe, jetzt nemme mer erscht mol Schlabbertränkche. Dann mache mer hier die Flammepracht. Gut, also, do drüwwe hammer entzündet. Un do hammer entzündet. Wo is dann jetzt des nächschte Ding? Vielleicht do hinne? Des is so genau, wo de Balke im Weg, awwer do hinne in de Eck. Kennt ich mer vorstelle. Ich weiß jetzt gar nimmi genau, wo ich ewe war. Jo, jo, macht schun mol locker. Das war nix. Kenne mer vielleicht, wenn mer hier das hier so, geht das? Ja. Nee. Alter. Mach dich doch net so lächerlich jetzt. Gut. Wär die schun mol fort. Kriege mer vun der noch s Kleedche. Modisch, praktisch gut. So, jetzt werd der anner Trottel do glei wieder angehupst komme, nemm ich an, ne? Jetzt is do gar kee Leiter. Do sin mer dann wohl falsch. So. Ja, wo war dann jetzt die anner Flamm? Die mischt do jo eigentlich ach irgendwo sin. Un der Assassine, mischt der is, do lungert der irgendwo rum. Es is so lustig, ey. Du hocksch do, ey. Un dusch do so quasi Luft anhalle in der Hoffnung, dass er dich jo net finne dut un heere dut. Es is totaler Schwachsinn, ey. Der heert dich jo eh net. Das is nur e Spiel, do. Außerdem bin ich lautlos. Nein, du bist doch ein Trottel. So. Oh, fuck. Ich hätt fascht iwwersieh, mein Lieber. Wart. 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 Kommst du do runner? Wie is denn das? Ja. Danke. Da muss ich nämlich net hochkomme. Is jetzt awwer e bissel schad. Jetzt hab ich mich do hochgequält, dann bin ich runner. Muss ich mich widder do hochquäle, ne? Gut, also. Hammer do drüwwe die Flamm schon entfacht? Ich glaab net, oder? Ja, natürlich. Do komm ich natürlich widder wunderbar hoch. So, net irgendwo Leiter? Jo, do is schon e Leiter, ne? Will ich sage, nemme mer die Leiter grad, oder? Un der Assassine-Trottel hat uns immer noch net gefunne. Ja, Waschlappe, du. Wenn der wie e Mann kämpfe tät, hätt er gar kee Chance gege mich. So. Jetzt fehlt noch e Flämmche. Ah, okay. Doch net? Wo, was is jetzt los? Is do jetzt e Siegel gebroch oder sin do quasi alle Siegel gebroch? Weil do ware jo mehr Stelle, wo ich net durchkam. Is jetzt die Frage, finne mer die oder net, ne? Ewe bin ich do jo e paar Mol aus Versehen quasi dran vorbeigeloff un so. Awwer net unbedingt absichtlich. Ah, es kann awwer ach sin, dass die ee Flamm eenfach aangebliwwe is, no'm erschte Mo. Un dass ich dann nur noch die annere drei aanmache muscht, ne? Das kann natürlich sin. Okay, hier ware mer schon mol. Jo, do hatt ich die Rüstung geholt. Sonscht is do jetzt hier nix dazwische, ne? Das sin alles so Ecke, ne? Do kennt halt iwwerall widder irgendwas sin. Gut, wenn net, gehn mer mol die Treppcher hoch. Do wollt er uns jo ewig schon anne. Jetzt misst mer noch rausfinde, wie mer do hochkomme. Widder. Erneut. Ein weiteres Mal. War das hier richtig? Glaab hier emol ums Karree un dann, jo. Gibt's jetzt noch Schwaderei oder war's das? Dann schaue mer mol, wo mer uns do rausgeschmiss werre, hä? Miquellas Haligbaum, is ach net schlecht. Aha. Sehr lustig. Wenn mer jetzt noch Ort der Gnade hätte. Ah, gut. Was war das dann schon wieder? Dann tät ich saan, Alter. Wolle ihr mir jetzt wirklich do uff de Sack gehe, hä? Wär ich nur runnergefall. Gehst du mir aa noch uff de Sack? Nimmi lang. So, losse ihr mir jetzt bitte mol Ruh. Do is noch eener. Dürft ich mol erwähne, dass mir die Dinger jetzt schun uff de Sack gehe, obwohl ich do noch quasi noch nichts gemacht hab in dem ganze Ding. Heerscht du bal uff? Heerscht du jetzt uff, do rumzubaldowere, weil nochher bisch du wieder irgendwo runnergestolpert. Ich kenn dich doch. Bisch doch so e kleiner Trottel. So, derf ich mich jetzt vielleicht an mei scheiß Lagerfeuer do hocke? So. Gut, do tät ich nämlich saan, mir losse die Geschicht für heit aa nochmol gut sin. Un Flasche. Mehr Flasche gibt's halt scheinbar net als 14 oder was, ne? Die Frage is, wenn's jetzt wirklich net mehr gibt, was mach ich denn da mit meinem ganze Shit? Kann ich do aa Kriegsasche druff mache? Nee. Do sin schun aa noch so paar lustige Waffe dabei, ne? Ich find's awwer e bissje schad, dass ich halt uff so manche, also uff die annere Schwerter kee Vergiftungsschade un Gedöns druff mache kann, ne? Na ja, gut. Werd net so entscheidend sin. Was hawwe mer do noch alles? Zu euch. Ja, do misst mer halt mol gucke, so Glaube 15 oder so, dass mer so Blutflamme un so Schiss mache kenne hier, do, ne? Glaube 14 steckt den Bereich vor euch mit Blutflammen in Brand, das wär schun mol ganz geil eigentlich. Blutflammen, die dann, oder Blutflammenwunden, die explodiere. Schwarm aus Blutfliegen. Wäre schun e paar geile Sache, ne? Oder do das, erhöht die Angriffskraft an körperlichen Feuer. Hier, Scharlachfäule heilt diese Effekte. Wär für manches Gebiet wär das aa net schlecht, ne? Un do fehlt uns aa nur e Level Glaube. Ja, mol gucke, ob ich do beim nächschte Mol dran denke. So, das war's für heut noch emol. Mir han einige geheime Gebiete entdeckt, mir han e paar Bossgegner geschwart, mir han einige Level gemacht, also von doher war's, denk ich, ganz erfolgreich. Ich hoffe, ihr habt das ei oder annere Gebiet entdeckt, das ihr bisher noch net gekannt habt. Un ich hoffe, ihr hattet viel Spaß. Bitte gebt mir ein Like aufs Video, bitte abonniert meinen Kanal. Und wenn ihr dann noch die Glocke einschaltet, verpasst ihr gar kein Video mehr. Ich hoffe, wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Ciao.